Pêl-droed byw rwan ar ysbryd gwrth i Caernarfon herio Bae Colwyn yn Cwpan Cymru ac mae Sylwebaeth Saesneg ar gael ar y botwm coch. English language commentary is available for this Welsh Cup quarter-final match. Sky Plus free view or Virgin Media viewers, please press the red button. If you have a TiVo box or Sky Q box, please access settings and use the audio selection option. Any problems, please contact our viewers hotline. Ac mae Jordan Davies di trwytho Lee Itzy. Mae Cyril yn draffu ar y bêl rydd. Mae'r sodiad ac yn ymladd amdani ac yn y diwedd mae'r rhydd a mae ar ben ar Gaerfyrddin. Yr ergyd yn gywir a mae Bradley wedi'n rhoi'r ymwelwyr ar y blaen. I bydd mae'n dod i'r capten! Lewis! A mae'n mynd mewn. Paulo Mendes gafodd y cyffyrddiad ola. Caernarfon yn gwbl ddiamheuol mewn i'r wyth ola. Mae'n wythnos hanesyddol, dydd Llun byddwn ni'n dathlu 150 o fynyddoedd ers sefydlu'r gymdeithas Pêl-droed 1876. Y flwyddyn ar ôl hynny, cafodd Cwpan Cymru sefydlu. Y ddau glwb yma yn dal i aros am eu cyfle cyntaf i godi'r hen gwpan yna. Hen bryd iddyn nhw newid hynny a'i eleni yw'r flwyddyn. Bydd hynny yn digwydd. Rownd Wyth Olaf Cwpan Cymru i chi. Tas ydych chi'n cael cwpan am eich cefnogwyr, byddai cwpwrdd tlysau y ddau glwb yma yn orlawn. Ond mae'n stori wahanol, ddim mor syml â hynny, dyw fi, ar y cae. Noswaith chi croeso ato ni, Cwpan Cymru, digon o gyffrod ni i chi heno yn fyw o'r ysbryd Dylan Blaen sy'n cadw cwmni i fi yn gynghrair a hyfforddwr yn uwch gynghrair Cymru a Dylan. Ni'n mynd yn syth i drafod beth sydd wedi digwydd yn barod pnawn ma. Rownd Wyth Olaf Cwpan Cymru. Mae yna enwau mawr o'r gorffennol fel petai wedi creu'r penawdau. Bangor drwodd i'r rownd nesaf. Bangor 1876. Cai Powell Roberts, oedd yn mynd am honna, gwedwch chi mewn poeni, yn eich nhw 2-1 yn ebyn Ceiriau Trelai. Mae'r Flint drwodd, un o glybiau uwch gynghrair Cymru. Cyfforddus yn ebyn Bae Trearfyr. Ben wyn o honna, tair i ddim, ond Dylan am stori. Y Bari o uwch gynghrair Cymru wedi colli yn yr rhyl o 2-1. Archie Jones ar gol, am stori. Ie, am stori, a dyma fe yn y fer arwr ar y dydd. Fel ti'n sôn, fel sy'n ni'n mynd nôl mewn amser yn gweld y tîmoedd yma, rhyl y Bangor eto, ond ni'n gweld y dathliadau mynd blaen fyna, maen nhw wedi gwneud arbennig i cyrraedd y rown nesaf. Ie, dathliadau campus a'r clybiau i gyd o'r gogledd, 2 glwb arall o'r gogledd yn ceisio ymuno gyda'r 3 arall yn y 4 ola. Dewch i ni glywed gan y 2 reolwr sydd wedi bod yn siarad a Nicky John. Mae prosedau wedi mynd y dda, da ni wedi wsos da treinio. Da ni'n gwybod ni'n iawn beth da ni angen neud, da ni'n gwneud game plan yn mynd i fewn iddo fo. Mae just one mater i'r hogiau mynd allan yna, bod y ddewr a execute yna. Ac ydych chi'n teimlo hefyd bod y gwpan, dyma'r gyfle gorau gennych chi o ran cyrraedd Ewrop yn fwy na loteri y gemau gyfle yna? Ia, mae hynna, ond dwi'n meddwl bod just curo'r Welsh Cup yn ei hun, Ewrop i'r ochr o hynna allu yn bonus, ond i gael enw nhw ar yr Welsh Cup na, so fan enfawr i'r glwb. Da ni'n gwybod yr quality sy'n gen i'n stafell newid na, neu jyst wneud siŵr bod ni'n wneud siŵr ond bod ni'n perfformio yn y 90 munud na ac bod ni'n curo'r gêm yn y 90 munud. You have already beaten the Covies twice in the league this season. What do you feel it was that gave you the edge over them in those 2 occasions? First and foremost, I think that goes out the window when it's a cup. Obviously, that's league, different mentality. Again, I think we've had to put our lads in a different frame of mind because it is in a cup competition and we will approach it differently, but it's going to be exactly the same for them because they've got individuals that can turn a game at a drop of a hat, so we've got to be careful of that, mindful of that. They've got very attacking players and also they're probably more experienced in this type of competition, going all the way to the semi-finals and obviously having European experience, so you know they've got a lot of experience in their team as well.
It's a huge occasion for football in North Wales, full stop. What do you want to see from your boys to make sure that they really take this opportunity? A performance like last week, I think although we only got a point and it was in league, different competition like we've just said, if we work as hard as what we've just done, also make sure that we don't go within ourselves and we're very front foot and attack minded and know for a fact that will cause problems. Mike, pob luck, diolch yn fawr. Thanks very much. Cheers. Y rheolwyr yn barod amdani. Gwneud drafod Bae Colwyn yn y man. Wrth sôn am Caernarfon. Mae'n gyfnod trosglwyddo yn diwedd mis Ionawr. Maen nhw wedi bod yn, wel, dim yn brysur, ond mae un trosglwyddo wedi dal yn sylw ni. Brad Young, gyntaf Seintiau a Saudi hefyd. Beth am y trosglwyddiad yna, Dylan? Wel, ie, newyddion arbennig i gynghrair, neu fe cael fe nôl, chwaraewr mor dda. Ond newyddion arbennig i Caernarfon. Bach o sioc, ti'n gwybod, o ran wedi bod gyda'r Seintiau, ond yn arwydd fi'n credu o faint mor uchelgeisiol mae'r clwb Caernarfon hefyd, a maen nhw'n mynd am chwaraewr fel Brad Young, a mae'n cael sgorio pob fath o goliau, a fi'n siŵr fe geith enghraifft ar y gêm heddi. Dwi'n wedi chwarae gymaint yn ddiweddar, ond os daw yn agos i'r safon ni'n gweld fan hyn, mae nhw dipyn o arfer gyfer gweddill y tymor. O, sy'n sicr yn y fe, ti'n bod mae'n sgorio pob fath o goliau yn y diamau, a beth hefyd yw, mae mor dda yn cyfuno chwarae, dod mewn a chwaraewyr eraill mewn i'r gêm, a fi'n siŵr gael ni'n gweld na wrtho fe heddi heb wario lot o gemau, ond hyd yn oed bod e 70% fi'n credu bydd e'n cael argraff ar y gêm. Gêm gartre i Caernarfon, bod ni'n Llandudno, y gwaith na ar yr ofal. Beth am Bae Colwyn? Maen nhw'n agosach i Bae Colwyn i fod gartre. Pa fath o dîm i nhw? Chi wedi dod fyny yn erbyn nhw gyda Llanelli tymor yma? Odyn, ie. Maen nhw'n tîm yn amlwg ti'n edrych ar nathon nhw yn y ffenest trosglwyddo'r haf a rwyddo chwaraewyr profiadol. Brysur iawn yn dyn nhw. A do, nathon nhw'n neud, ti'n bod nhw'n dysgu fi credu o dod lan y tro cyntaf, bod angen chwaraewyr gyda profiad o'r uwch gynghrair, a ti'n weld wedyn, fel maen nhw chwaraewyr fel yna, gallu rheoli gemau. Mae gêm fel heddi nawr yn digwydd mewn wahanol camau, a mae angen rheoli'r gêm mewn wahanol safleoedd, gweld beth sy'n digwydd, chwaraewyr fel Nathan Peat ac yn y blaen, Robles, yn gyfarwydd iawn ar gynghrair hyn, a bydd nhw'n allweddol yn siŵr i Bae Colwyn heddi. Ie, nhw sydd wedi cael y gorau o'r gemau cynghrair rhwng y ddau glwb hyd yn hyn. Mae yna awyrgylch yma, mae yna deimlad da yma, mae'n benwythnos mawr, Rownd Wyth Olaf Cwpan Cymru, clybiau'r gogledd, Bangor, Rhyl, y Flint, drwodd yn barod, pwy fydd yn ymuno gyda nhw. Tipyn o dorf, digon i ddod a gêm fyw i chi pan ddewn ni nôl wedi'r egwyl.
Un nos o leuad yw i yn Llandudno i Caernarfon gwrdd a Bae Colwyn. Rownd Wyth Olaf Cwpan Cymru, y gêm ola yn y rownd yma. Mae yna 3 clwb drwodd i'r 4 ola yn barod. Fel o'n i'n gweud, mae'n wythnos hanesyddol, penblwydd y Gymdeithas Pêl-droed yn 150 oed. Cwpan Cymru bron yr un oedran hefyd, a fydd hi'n dymor hanesyddol i un o'r clybiau yma sy'n ceisio ac yn gobeithio codi'r cwpan yna am y tro cynta erioed. Mae yna 3 clwb arall gyda rhywbeth i ddweud am hynny, cofiwch. Reit, ni'n barod amdani. English language commentary is available as always with Sgorio. Ystedwch yn ôl. Mwynhewch mas draw, mae'n mynd i fod yn dipyn o noson. I'r pwynt sylwebu ar ein pennau, mae Dylan Blaen yn mynd i ymuno gyda cyn-ymysodwr Cymru, Malcolm Allen a Nick Parry. Diolch Dylan, noswaith dda bawb. Ac mae yna fun ar lafn yr awyrgylch yma. Nid awyrgylch gyffredin mae hon, ond awyrgylch eleniaethus, awyrgylch ddisgwylgar, awyrgylch uchelgeisiol. 2 dîm sy'n gwybod bod nhw'n debyg iawn i'w gilydd. 2 dîm sy'n gwybod y gallen nhw ennill a cholli hon yn erbyn gwrthwynebwyr maen nhw'n adnabod mor dda. 2 dîm sy'n erioed wedi cyrraedd rownd derfynol y gystadleuaeth yma. A 2 dîm sy'n gwneud 2 newid, Ryan Sears a Josh Locke allan i Caernarfon Morgan Owen ac Iwan Lewis mewn, ac mae Ethan Roberts a Jamie Cumming mewn yn lle Eunice Carbo ac Aaron Williams y blaenwr yn hîm Bae Colwyn. Ryan Sears, dipyn bach o gollad i Caernarfon yn yr amddiffyn, ond mae Morgan Owen dod i fewn digon o brofiad gyda fo, felly 4 y cefn, y 3 mae'n ganolcau mor bwysig heddiw i gyroi i brwydr personol, Mendes, Lewis a Gossett, Young a Davies. Mae'n rhaid i nhw cael y peli mewn drwad i Davies i fo sgorio. Rwan ta, 3 mae'n ganolcau, Edwards, Hughes, a mae gennych chi hefyd Cumming yn dod yn ôl. Mae'n felly 3 yn 3. Pwy sy'n mynd i godi'r ail bel na fwyaf heddiw sy'n mynd i guro'r gêm a Roberts a Davies yn mynd i achosi niwsans i amddiffyn Caernarfon. Rwan ta, mae o'n ôl. Gath o, mae'n 32 o goliau. Mewn 4 o gemau i y Seintiau Newydd heddiw. Mae angen i gol gyntaf i Caernarfon. Mor bwysig. Mae angen y llwyfan a mae reit o'i flaen o. Wedi ddwn, maen nhw wedi chwarae bob gêm i Bae Colwyn ers bod wedi ymuno yn yr haf, a mae o wedi torri calona Caernarfon yn y gorffennol yn barod i dre newydd yn y gemau ail-gyfa. Fydd o'n trio wneud yna eto heddiw. Mae'n ddiwrnod i'r gogledd, a da ni'n gwybod un peth. Tîm y gŵr yma Richard Davies, neu tîm Mike Wild, tîm o'r gogledd fydd yn ymuno a Dinas Bangor, Flint a'r Hill 1879 yn y rownd nesa, ond pa un. Mae yna gymaint o edrych mlaen di bod at hon, a mae'r edrych mlaen hwnnw wedi cynyddu yn sgil canlyniadau'r prynhawn ac yn arbennig y ffaith bod y Bari wedi colli heddiw yn erbyn Pêl 1879 o 2 gol i 1. Mae'r cyfle i gipio'r cwpan hyd yn oed yn fwy. Dylan Blaen di symud ato ni yma yn y pwynt sylwebu. Da chi'n cytuno Dylan allai fynd yn aill ffordd neb llall? Gall yn sicr, ie, cytuno'n llwyr. Y 2 dîm yn weddol agos o ran y safon. Ti'n bod lot o chwaraewyr profiadol iawn yn y 2 garfan. Yn credu bydd y fainc yn holl bwysig heddi, ond pwy wneud setlo yn gynnar yn y gêm, na holl bwysig hefyd. Malcolm, y gwahaniaeth allai fod be? Wel, dwi wedi dweud ar dechrau'r gêm, Jordan Davies i Bae Colwyn, herwydd mae'n mynd i... Dyma gorfod dibynnu ar chwaraewyr eraill, mae'n mynd i'n creu rhywbeth hun a sgorio gol, a hefyd y dyn i hun. Wel, da ni'n gwybod Brad Young, da ni wedi gweld gymaint ohono fo dros y 2 mlynedd dwytha. Dwi'n gwybod mae'n di bod yn osod yn Saudi, mae'n un yr Alban, ond os dio ar ei gêm, mae gyda fo bob dim. Mae'n gyflym, mae'n niwsans, mae'n mynd i sgorio'r 1 droed neu llall. Na, Dylan sôn gyda'r gêm am bob math o goliau, wel ti'n iawn, bob math o goliau. Ac yn Pêl glyfer dros y top. Lewis. Gwaith da gan Lewis. Nôl mewn gan Morgan Owen. A cyfle cynnar i Alex Brown gael gafel ar y bêl. Bydd o'n falch o gael
y cyffyrddiad cynnar hwnnw. A faint o wahaniaeth fydd y ffaith bod gan Bae Colwyn golwr 19 oed a bod gan Caernarfon golwr profiadol 33 oed. Fydd hynny yn ffactor dybed yn y gêm o honna dros yr amddiffynwr mawr Harrison, ond y cyfle i Conor Roberts gael ei gyffurfiad o. Ond mae Brown wedi cael mwy o llechen glân na Conor Roberts tymor yma. 4 mae wedi cael Conor Roberts i Caernarfon i chwaraegion o gemau. Y drosedd gan Hughes ar Sean Bradley. Hwn yw'r pwysig arall dylan. Ie, yn iawn fan hyn, fe Bae Colwyn yn gwybod gyda'r chwaraewyr hyn, ti'n methu cadw nhw cael y bêl mewn a troi a mynd ata ti. Ti'n goffa mynd a gwthio nhw nôl a felly jyst roi'r tackle mewn gynnar yn y gêm. Holl bwysig bod y pwysau'n amlaen ar Bradley, Young ac yn y blaen. Jones yn penderfynu mynd yn fyr at y capten gosed nôl at Jones. Mae angen y bêl mewn i'r cwrt a chi'n teimlo. Mae Davies yn mynd amdani hi. Nôl at gosed i mynd i gyrraedd ac so Jordan Davies ti cipio'i. Mendes yn ei chasglu hi. Mendes yn lledu'r bêl allan at Mooney oedd fyny at y gic. Roberts yn cael ei gael awr. Mae Caernarfon yn ymosod i gyfeiriad i cefnogwyr i hunain. Mendes nôl allan. Bêl tuag at Ysmotyn Gwyno, mae'n disgyn, mae'n fler, mae'n angharedig i Caernarfon, mae'n garedig i Bae Colwyn a mae Aaron Edwards yn cael ei chlirio. Wel ie, Caernarfon sydd wedi dechrau'r blaen traed yma bade. Maen nhw'n mynd ar gêm sydd at Bae Colwyn. Cael y peli mewn, ond rhaid chdi gofio be gynnon nhw'n y cefn ydi 3 cawr sydd wrth i bod yn mosod ar y bêl tra mae o'i blaen na nhw. Ti eisiau trio chwarae'r peli mewn lawr yr ochra. I pobl fel, da ni'n gwybod Bradiog a Adam Davies, mae rhaid chdi chwarae nhw lawr yr ochra. Mae Cyril wrth i fod, mae Pete wrth i fod, mae Salford wrth i fod. Ie, mae'n rhaid, mae gan nhw Davies yn y canol, a mae safon o'r crwysiadau gan Matty Jones ar yr ochr yn amlwg, maen nhw am cael y bêl mewn y cwrt cosbi, ond cytuno'n trwy'r 3 cawr fyna, mae'n mynd i fod yn anodd i Davies yn erbyn y 3 ohonyn nhw. Ffendio ffordd ffendio ffordd fel tîm i wneud siw, mae Sean Bradley ar y cae, mae Bradiog, mae'r ddau nhw'n medru rhedeg at amddiffynwyr, a mae'r cyflymdra gynnu nhw i frifo tîm yma. Yn aml gyda'r system un o 3 yn y canol, yn ble mae'r gwagle yw lawr ochrau'r ca. Na le bydd nhw'n medru cael a wedyn, fel lle edrych am y cutbacks na wedyn i Davies yn y cwrt cosbi. Conor Roberts, falle nad i Caernarfon di ennill Cwpan Cymru, mae o wedi 4 gwaith. Y bêl gan Jordan Davies at Aaron Edwards yn ganol y cae. Cumming yn ei derbyn ni. A Cumming nôl at Ford. Pete. Ford. Matty Hill nôl at Ford. Dwi'n gweld Caernarfon wedi dechrau gyda'r Diamond yn canol ca, a mae'n edrych fel bod Bradley a bod Young yn mynd i wario yn erbyn lan gyda Davies a Bradley just tu ôl. Felly yna'n diddorol gweld. Bydd hwnna'n creu gwagle ar ochr y ca i Bae Colwyn os maen nhw'n cael bach o feddiant. Kyle Harrison. Un o'r chwaraewyr ymunodd dros yr haf i gryfhau carfan Caernarfon. Wrth bedwerydd yn yr uwch gynghrair, Bae Colwyn yn 5 yn yr uwch gynghrair. Y dyn pwysig ydy, pan ti'n chwarae efo'r diamonds yma, ydy Adam Davies i fyny llinell fain, oherwydd mae'r rhai fo cadw 3 chwaraewr amddiffynwyr, a ti'n ymestyn nhw i fygwth rhedeg tu ôl nhw i'r bwch fod i'r chwaraewyr eraill cael chwarae pêl-droed yna. Felly mor bwysig bod o yn jyst cymryd cyfrifoldeb, mae'n dall maen nhw wedi bod trwy'r system yma'r cae ymarfer wythnos yma, ffordd maen nhw eisiau chwarae. Robles yn ennill y grydd ac gawch chi ymladd gymaint ydych chi am i wneud yn erbyn y gwr yma, wneud o beth roi fyny. Un peth yn mynd i Robles yn defnyddio i gorff mor dda yn ystod ei chwarae. Rwy'n ni'n aml yn paratoi yn erbyn ti bod wrth bod y bêl yn dod allan mewn hyd, defnyddio i gorff mor dda a fyna yn ennill y grydd a nawr falle safle peryglis i gael y bêl mewn i cwrt cosbi. A George Hughes sy'n paratoi i gymryd y gic dros dîm Mike Wild. George Hughes gafodd gêm mor dda o ffostwetha yn erbyn Cei Connor. Cyfraniad allweddol ganddo fo
a mae'n aros, mae'n edrych, mae'n anelu, mae'r golwr yn aros ar ei linell, a mae'r peniad yn cael ei chlirio ddi ar y llinell, Aaron Edwards wedyn, ac yn y diwedd, mae'n mynd i fod yn gig gol, ond dyna'r agosa o ddigon, a mae o'n gwybod oedd hi yn agos. Wel, gyda'r cyntaf i Bae Colwyn yn y gêm, ac oedden ni reit siôl i'r peniad na ddeud hynny, ac oedd hi edrych ar ei ffordd i mewn i'r gornel, bellach dwi'n meddwl, sol ffod oedd o. Fo nath neidio, yn uwch na neb i erioed ydi o. Ac mae fyny yna. Yn uchel iawn. Mae'n mynd i mewn. Oedd y chwarae Academi Caernarfon blynyddoedd maith yn ôl. Oedd y chwarae'n tîm cyntaf Bae Colwyn heddiw. Ardderchog gan Bae Colwyn a dihangfa i Caernarfon. Goset allan at Morgan Owen. Mendes. George Hughes eto'n casglu. Gwaith da, Brad Young i lwybr, Bradley. Mynd i hun falle, meddwl am wneud, mae o isio gwneud, mae'n argydio! Ac mae'n fflachio heibio'r postyn, ac os oedd Alex Brown yn meddwl bod hi'n mynd heibio, fo'n hyderus iawn yn gadael hi. Mae yna wiriad i bod, mae o'n gig gornel. Hei, un arall ti angen y llwyfan yma i ffynnu. A mae o wrth i fod, o'r cyfrifoldeb yn dod sy'n mewn ar ei drwy'n dweud. Mae'n tyweithio da ni gweld o'n neud un. Y cyffyrddiad ychwanegol na sy'n agor y gol i fyny iddo fo. Os o'n cymryd sy'n i fi am, mae yna bloc yn dod. Ond edrych fan hyn, just un bach yn fanna, a wedyn cymryd gyda'r... Mae'n modfeddu. Bradley hun sy'n paratoi i gymryd y gic. Mae'n dewis y ddyn dder at Mendes. Mae'r bêl nôl ganddo fo. Bradley, honna'n tarn erbyn Cyming. Mendes, mae o'n i chodi'n uchel. Mae'n disgyn i Lewis. Mae'n gael awr gan George Hughes eto. Fyny'n galw, mae Matty Jones yno. Mae'n cael ei anwybyddu. Mae pawb yn cael ei anwybyddu ac yn y diwedd mae'n mynd holl ffordd nôl at Harrison. A Harrison at Morgan Owen. A mae Caernarfon yn ymateb yn dda i'r ddihangfa yna. A gormod ar honna gan Morgan Owen. Di ddim yn mynd i gyrraedd Adam Davies. Illa, gwrando na chdi oedd o fanna Nick, bod o'r cys o'r sylwebwr eto. Mae'n Caernarfon yn neud y da, maen nhw wedi dechrau'n dda. Un cyflan i erbyn nhw lle oedd y cyflan gorau'r gêm i Bae Colwyn efo'r peniad. Ond ti'n edrych ar wedyn, sut mae Caernarfon yn campio i hunan yn Bae Colwyn. Mae nhw'n amddiffyn i byd bach rhaid dim, ond pan ti heb y bêl, mae'n anodd i chdi gwrthio i fyny'r cae. Unod 50 llath, fydda chdi wneud o oherwydd mae'r dyn yn y bêl yn rhydd, so wedi ddod dewis i bas. Harrison. Owen. Gorfod ar honna. Yn ei sôn, Monks, am y ddau golwr gwahanol brofiadau ganddyn nhw. Be mae ddau reolwr? Hynny yw, mae Wild wedi ennill Cwpan Cymru mor amal. Mae'n gwybod i ffordd i'r rownd derfynol. Alla hynny fod yn fantes? Wel, edrych ar Danny Harrison wrth i meddwl is-reolwr Aaron Edwards yn yr ystafell newid. Gynnwch chi brofiadau anferthol am yna fo ti curo y Cwpan Cymru yma. A faint o bwysig ydy, dyna'r un peth, cael o drwad, faint o bwysig ydy Cwpan Cymru. A dwi'n gwybod, Rhys Davies, dim profiad cyrraedd y ffeinal a curo'r Cwpan am beth, ond mae'n gwneud yn ofnadwy o dda. Hwn ydy'r lefel nesaf iddo fo, hwn ydy'r disgwyliad i'w di fo. A gobeithio yn y blwyddyn yma iddo fo wneith o ddigwydd. Carden Felen i Morgan Owen. Y peth cyntaf medda fo, tho cyntaf. Ond... just trwy cefn y chwaraewr o fyna fi credu, a oedd y bêl ddim na i ennill fyna, gen i Morgan Owen, just cam i bant yn lle o medru trael ennill y bêl. Yn rhaid ti methu ennill bob bêl a fyna yn anffodus yn syth trwy am y rhaid achos bod e mor peryglus. Mae'r dyfarnwr yn cymeryd gafel ar y gêm yn gynnar rhoi Cardi Melin. Ond mae'n adrenalin yn mynd trwy fens gwaed pob, dwi'n meddwl ar y funud, does. Mae bob un corff, mae pob i fyny am y gêm sy'n... O'n i'n meddwl, sef lot mwy fedra i ddeud, ond sa'n nhw'n brwydro lot mwy. Ond mae'n chwarae, mae hwn yn gêm agorad, mae'n 10 munud i mynd, mae'n tempo gret, dwi'n meddwl, i'r gêm. Hughes eto ar gic, Mendes sy'n ôl, oedd yn cweit gafel yni, a dda golwr di aros ar ei linell. Aaron Edwards nôl i ganol cae at Hughes eto, a mae wasanaeth o
Unwaith eto'n herio a Mendes yn aros penderfynu peidio mynd, a mae'n tasgu fel taten boeth yn y cwrt all na hi gan Harrison yn y diwedd. A mae'r ddau dîm yn cael eu cyfnodau bach. Ie, ti'n bod os ti Michael Wilde, Danny Harrison yn ochr fan hyn, ti jyst yn meddwl cael y bêl mewn i'r hanner a wedyn mewn i'r Cwrt Cosby. Dyw Caernarfon ddim yn edrych yn cyfforddus iawn o dan y bêl yma sydd ddim yn mewn i'r Cwrt Cosby. Na, Bae Colwyn ddim yn sgorio lot o goliau yn chwarae agorad. Maen nhw'n chwarae rwth yr ail bêl na dydy. A wedyn cicio gosod, cicio ryd. Ie, dim ond Bala. Allan elli sydd wedi sgorio llai o goliau na Bae Colwyn yn y cynghrair tymor yma. A maen nhw'n dall i cryfdar, na i ddeud hynna. Ie, profiad yn y fe, profiad. Yn wedi lawr canol y ca gyda nhw. Morgan Owen, un o ddau newid yn hîm Caernarfon ers i gêm y penwythnos diwetha. Lewis, Matty Jones. Pawb wedi disgwyl y bas sy'n allan Brad Young, nath o anelu at Mendes, a mae'n cael ei chlirio fyny at Jordan Davies, a mae Jordan Davies yn gyrhediad da fan i'w derbyn ni. A hwnna'n waith da amddiffynol gan Lewis yn doedd, nôl yn gwarchod i amddiffyn. Ia, mae hwn i'n neud y dda. Un erbyn un sy'n ffansio Jordan Davies unrhyw dro i gymryd o ardd. Nath o daflu ysgwyd un ffordd mynd ffordd arall. Mae di ennill y dafliad, a fydd hi'n dafliad hir. Davies yn chydig bach yn anghyfforddus. Fysa yn amlwg i ddeud, fysa fo'n golled mawr iawn petai o'n gadael y maes, ac sy'n golwg bod hynny'n mynd i ddigwydd eto. A Matty Hill i gymryd y tafliad hir. A mae'n Lamyn yn mynd y cwrt 6, ond Chris Mellins yn o gyntaf Hughes yn ei thanio. Och, mae'n disgyn i Pete, mae'n gwiro, Robles, penderfynu, Pete ei chadw'n fyw, cymryd y gornel. Mae faint mor aml i ti gweld Nathan Pete ar yr ail bêl yn fe. Bob tro mae'r bêl yn mynd mewn i'r Cwrt Cosby, fel sef ffindio unan yn y lle gywir bob tro. Y spin yn mynd ar bel o ddiwrth Robles, a mae'na lwcus da i Caernarfon. Sy'n mynd ffwr arall, sy'n mynd agosach i'r gol iddo fo. Gadewch i'r bêl adlamu yn y Cwrt Cosby a falle unrhyw beth ddigwydd. O, go iawn. Fel amddiffynwr, ti'n gorau peidio o gadael unna ddigwydd, a fel ymwysodwr dwi wrth y modd. Tro Bae Colwyn ydi i bwyso. Nath pawb amdani, nath pawb i methu hi, ac y gol ar ddiwedd hynny. Conor Roberts mynd i'r llawr hwnna, fi'n credu cwyno falle bod un o'r ymwysodwyr o'i gwmpas e'n gwthio, ond ni'n gweld yr tacteg yna, rhywun yn pinio'r golwr bob tro ar y cic cornel yma. Faint o goliau sy'n cael ei sgorio, dim jyst yn uwch gynghrair yng Nghymru, ond yn uwch gynghrair yn bob un gwlad dyddi am efo'r cicia gosod tafliadau hir yma. Wel, ti'n gwybod be, mae dyn o Brentford, Michael Cahill, o na ni ysgol yma, be na ddigwydd. Dim byd, fi'n Conor Roberts, ddim llawer am byd yma. Michael Cahill o Brentford wedi taflu 101 o dafliadau hir i fewn i'r Cwrt Cosby blwyddyn yma. Cymryd ffitrwydd. Chwarter awr, di chwarae. Chwarter awr cystadleuol, chwarter awr cyfartal. Sef dau beth o'n i wedi ddisgwyl. Harrison, Hughes eto, sawl gwaith wedi enwi o ganol cael yna. Llithro, Davies, Mendes ni gadael i Brad Young, o'i blaen o mae Davies yn mynd, hwnna'n bas sal, o hwnna'n bas wael. A falle pas gan rhywun dylan sy'n wedi arfer chwarae'r rheoledd yn ddiweddar. Ie, falle. Ti'n bod yna'n hanner cyfle yn y fe. Llithro yn y canol ca, wedyn Brad Young. Fydd yn Mae Moyn y bil yn y fe yn rhedeg at yr amddiffynwyr yma. Ond bydd braidd yn siomedig bod e methu cael pwysau ar y bas na. Ie, dwi'n meddwl sef lot mwy hyderus sef wedi chwarae... Davies, mae ddwy glai falcedd o Davies yn ceisio brathu fanna. Ac efo Brad Young, sef wedi mynd am ben ei hun, mi deibio 2 chwaraewr a sgorio. Sef llawn hyder, llawn ffitrwydd lla, yn lefel o'n uwch. Yr ansawdd na yn y trean ymwysodol sy'r goll. Rwy'n fod.
Ar yr ochr dde. I gweld eto yn y fe'r amddiffynwyr yn mynd yn tyn iawn yn y fe. Sicrhau bod nhw ddim yn cael unrhyw cyfle i troi a mynd at y gol. A nhw'n amlwg yn rhywbeth bys Michael Wilde a Danny Harrison wedi atgoffa'r amddiffynwyr am a maen nhw wedi gwneud yn dda mor belled. A mae yna gymaint o gyffro wedi bod o'r glywed bod hwn o bawb wedi dod yn ôl i Caernarfon sut mae wedi wneud o. Da ni'n yn gwybod y manylion yn llawn, ond mae enw o, mae bresenoldeb o wedi creu cyffro a Morgan Owen sy'n paratoi i gymryd y tafliad. Ac wrth gwrs bod yna gicio a braffu. Mae'r dyfarnwr Aaron Wyn Jones yn geidio ore. Mewn â hi, mae yna ddisgyn. Dyfarnwr yn deud weles i, dwi'n gadael y fynd, Mendes. Nôl at Jones. Mendes eisiau hi nôl, mae'n mynd ag at Davies. Harrison. Bydd i'n ddifur gweld ti eto, y ffordd nath y dorf. Yn atab. Cyd chwarae da. Y diwedd. O! Bobl bach. Lewis Cyril yn anadlu'n drymach na neb. Wel, falle gyda y sŵn i gyd sydd tu ôl y gol, bod nhw ddim yn cyfathrebu gyda'i gilydd fyna, ond os na ti'n siŵr, dim cymeryd unrhyw cyfle. Mae hwn gyda tu allan i drod chwith. Siwrt gymaint o risg fyna. Ond fel ymosodwr, sef i wrth y modd fo bod yn rhoi pwysau ar y dyn i ddechrau fo, ond hefyd ti'n gweld yr amheuaeth yn ei penna nhw. Bradley yn paratoi i gymryd y gic. Mae'n i chwipio i fewn. Mae'n gyrff yn disgyn ac yn y diwedd mae'r penderfyniad yn mynd yn erbyn Caernarfon. Ac nid Aaron Wyn Jones ydi ffefryn y dorf. Harris nath lawr. Ie, wel, o'n i'n meddwl bod mae Mooney yn cael ei dynnu lawr mwy na oedd Harrison. Oedd Harrison yn cael ei afal yn hefyd. Edrych am Mooney fan hyn. Maen nhw'n just dynnu fel lawr. Mae hwnna waith. Dwi'n meddwl na'n Harrison. Ie, mae lot o brechau mewn fyna. Ti'n cymeryd risg yn y ti'n neud yn y Cwrt Cosby. Dychmygwch sawl gwaith fi oedd o Mike Wilde yng nghanol rhyw ffrwgwd felly yn y cwrt o giciau gosod. Ie, ti'n hollol iawn, ond mae'n gêm gwpan, mae yna lot i pwy bynnag sy'n ennill gêm yma. Mae'n dangos i'r agwedd na i bod yn deud i gafal ni. Da ni lwcus braidd i VAR ddim o gwmpas i gadw y llif y gêm mynd, ond o'na ddigwyddiad neu ddau yn y cwrs Cosby adag yna. Y peth yw nawr, mae dau di bod fyna nawr. Mae trydydd yn mynd i dod, mae dyfarnwr gyda torf. Ti byth yn gwybod beth sy'n digwydd. Yep. Edwards. Alex Brown. Ar y teg yma, dyna be ydi hyder dy'r bas ddim gystal, ond mae Aaron Edwards gyda helpu gapten yn cael y meddiant dol. A sbiwch ar Robles ar ei hôl i'r rhoi dim eiliad o ysbaid i neb. Phil Mooney yn bwyllog. Un pas Lac. Davies. Mae'n gic gornel arall. Mae yna gant o gefnogwyr Bae Colwyn di mynd i gau Bae Colwyn i weld y gêm yma ac i ganu karaoke. Achos dim ond 200 o dycynnau mae'r clwb wedi gael. Oedd yna anabyslwydd am hynny. Dyma'r 200. Ond mae'r cant ar hyn o bryd yn canu'n go uchel. Allai fentro wrth i Bae Colwyn gael cic gornel arall. Tasai'n gol. Wel, dwi'n i benderfynu wedyn pa gan fydde hi. Unwaith eto, gormod arni. Wel, mynd na ddigon yn Caernarfon fydd, a mynd na ddigon yn Bae Colwyn sydd ddim wedi dod i'r gem. Felly bydd nhw'n gwylio ar ochr i sedd. Mae'n 200 sydd na de. We are the champions, of course, things can only get better.
Nes i feddwl hynny pan gamodd Malcolm Allen fyny i'r set sylwebu pnaw yma. Harrison. Hughes. Da. Gan Hill. A mae wedi parhau a'i rediad. Mae wedi cael tu ôl yr amddiffyn. A mae'n cael ei groesiad mewn! Davies yn cael ei benni fi hi. Mae'n cael ei chlirio yn y diwedd. Ardderchog am Bae Colwyn fanna. Roberts. A Gossett yn tacluso. Faint o weithiau ti'n gweld Jordan Davies yn just yn i'w crwydro i fewn i'r postyn pell yna. Dyma mae un o'r lleia ar y cae, ond mae'n mor glefar mae'n rediadau. Ni jyst mynd i gweud yn fe ansawdd gyda fe. Bob tro mae'n ffeindio un yn yr postyn bella na, mae o bob tro na yn y safle cywir, ond yn ddiffyn yn dda i fod yn teg, just cyfforddiad fi credu lleia gan Morgan Owen fyny, safle holl bwysig i cefnwr dde a chwith bod nhw'n amddiffyn y postyn pella na'n dda. Ie, nid am y tro cynta. Morgan Owen yn y lle iawn ar yr amser iawn. Ac os oedd na ryw anaf bach yn poeni Jordan Davies, chydig munud yn ôl, mae weld yn iawn. Ie, chwarae'r allweddol yn y bwysig bod e'n aros ar y can amlwg. Hanner ffordd i mewn i'r hanner cyntaf. Dal i aros am y gôl gyntaf. Davies. Roberts. Hill eto. Mae o'n chwarae'n arferch ochr bella'r cae na. O, mae hwnna bron iawn. A chyrraedd Robles. Mae'n ragor o Pêl-droed i ddod. Merched Aberystwyth yn erbyn Merched Caerdydd fori am 5 o gloch o brif adran Genero. Yn fyw ganddo ni ar BBC iPlayer ag ar yn gwefannau arferol ni YouTube hefyd. Hughes eto. Bradley, dan bwysig yn Cyming. Gossett. Ac dim ond i gadarnhau. Dim ond un tîm fydd o 6 uchaf uwch gyngor Cymru ar ôl yng Cwpan Cymru ar ddiwedd y gêm yma, ond pa un. Hill eto. Ardderchog. Allan gan Lewis. Davies. Davies mynd i hun. Eisiau gwell na hynny gyda Conor Roberts. Mae'n un o hynna, lle ti fel ymwysodwr, ti'n canol y gol bron, ti'n just shiftio'r brawd i'w hanner llath i wneud cyfle chdi i gael ergyd i fewn. Mae'n rhaid chdi fynd am gornel. Does am digon o bwysau arno fo, mae'n rhaid chdi wneud y well. Diddorol gweld Iwan Lewis yn arddangos y fe i drod dde, ti'n meddwl bys yna arddangos i drod chwith bydd yr cyfarwyddiadau wedi bod. Ola Mendes, bach yn ddiangen yn doedd, a mae wedi rhoi mantes i Bae Colwyn fama. Just diffyg disgybliaeth oherwydd mae'n mynd un ffordd, mae'n mynd i basio'r bel yn ôl i hanner i hun, a wwan mae'n cicrydd lle ti'n gwybod faint o fygythiol mae Bae Colwyn o hein. A'r rhain mor rwystredig pan ti wrth yr ochr yn gweld cynnwyr cael ei roi yn erbyn ti. Hughes eto, a mi fydd Mendes yn gwybod, a fydd reolwr yn gwybod, mae Bae Colwyn di edrych yn beryglus o'r ciciau gosod. Rhan fwyaf gan hwn, Pete yn cael ei ben iddi, mae Edwards yno, Harrison sy'n clirio. No mewn, gan Hill, Ti'n gan hynna, wrth gwrs. Ac asa fo'n chwarae dîm Garndol Benmaen yn fysa'r dyfarnwr? Ail dîm. Ail dîm, ia. Ond yn sicr o un peth, ni weld am hynny. Neis. Ti'n gwybod beth, bel di mynd lle ddo eisiau i fynd, wedyn sy'n sgil. Credu bod e tro dde.
Mae Llandudno i fi, maen nhw'n edrych mwy fel Sgorio, oherwydd maen nhw'n mwy penderfynol yn y cwrs Cosbi Caernarfon. Bod Caernarfon yn bygwth i gyflawni yn ymosod, does a ddim ansawdd yna. Ac George Hughes eto. Bradley. Ac chwarae teg i Brad Young. Mae'n gorfodi Brown i ddod allan, Mendes. A cyfnodau ysbeidiol mae Caernarfon yn ei gael yn de. Nawr te, y bêl o ganol cae gan gosod. Unwaith eto ddim cweit digon cywir i lwybr Young. Mae un yn mynd i fod yn iawn rhywbryd yn does. Dylan? Ti'n meddwl hanner cyfle fyna yn y fe ddiffindio trad Brad Young, oedd e un yn erbyn un. Ond ni'n sôn am dirgolwr ifanc, ni fod yn teg iddo fe, mae wedi cychwyn y gêm yn weddol dda yn y dim, edrych weddol pwyllo gyda'i drad, ond hefyd fe fel yr sweeper keeper fel ni'n sôn, jyst yn dod allan tu ôl yr amddiffynwyr. Mendes, mae Bradley o'i flaen o hefyd, mae Young o'i flaen o. Bradley sy'n ei chael i, Young di mynd i'r canol. Bradley troed ar ysbardyn ar te, mae'r dyfarnwr yn edrych yn galed iawn ar honna. Cegol, dim mwy, ac fe edrychwn ni ar honna eto. Mae'n mynd heibio ddyn, a mae Solford, mae'n gwybod mae'n ail ora i gyrraedd y bel. Just yr newid cyfymdra, newid ger, mae yna wrthiad yna, mae hwnna. Ti'n gwybod beth, so wedi ar ei draed i gael y croesiad i fewn fel arall, so dwi'n mynd all ydy'r dyfarnwr ddim di roi hi. Mae'n gorfod reit i. Mae honna yn ddadleuol iawn Dylan, mae'n gico swatyn dydi. Ie, ti'n meddwl unwaith ti'n cael ysgwyddau ti flaen yr amddiffynwr, mae'r amddiffynwr goffa fod mor ofalus a ti'n gweld wneud y gwthiad na ar ôl y ddwy arall a ti'n teimlo bod y trydydd yn mynd i cael ei roi, ond yn amlwg y dyfarnwr ddim mynd i roi cic o'r smotyn os na mae y cant yn siŵr heddi, mae'n falle'n teimlo mor mawr ma'r gêm. Dydy ddim yn shoulder charge, oedd hi'n fatha just i fewn i'w gefno, felly bod i'n colli balans. Mae'n drosedd. Cwbl fwriadol. Solomon Ford oedd y dyn. Dyma ni eto. A mae'n weithio, da ni gweld Sean Bradley wneud hyn, ond unwaith mae'n cyrraedd y bel yn fanna, mae'r syrthio i byd bach yn dramatig, ond mae'n cael ei wrthio. Mae o'n slofi lawr i wneud siŵr bod o'n gael rhyw fath o gysylltiad efo Ford, ond yn sicr. Mae'n drosedd. Bêl gan Roberts. Dwi'n hoffi hwn, mae hwn yn chwaraewr da. Roberts holl ffordd! Ac o Jordan Davies yno, mae o'n taflu i freichiau yn gwybod taswn ni ond i gallu cyrraedd. Gwaith gwych gan Ethan Roberts un ar 20 oed. Ond methu dal i fyny efo fo'n agwedd un chwaraewr o Dyw Bae Colwyn yn y cwrs Cosbi, ond ti yn edrych pwy sy'n dod i fewn ar y postyn pell yna. Ond mae'n gret o chwaraewr, mae'n weithio da ni wedi dweud yna tymor yma. Mae'n gyd bach o lwc efo'r gwiriad yna, ond wedyn mae'n mynd am y postyn pell, mae'n mynd am y ffordd iawn. Ar ei droed chwith, mae'n just yn ffynnu hi gormod a methu'r postyn. Mae'n un o'r ein os ti'n rhoi'r croesiad mewn, ti'n meddwl bod ti wedi cael ein berffaith yn y fe, ti'n rhoi'r cyflymder ar y bêl, ond wedyn Jordan Davies, falle just amydd fe fod bach yn agosach iddo fe i fe cael cyffwrdd i'r ola yna. Mynd am y gol nath o dde. Ie. Hanner awr o'r gêm di chwarae. Y bêl i lwybr Bradley. Unwaith eto, sawl gwaith mae Caernarfon di gwneud hyn. Gormod ar y bêl bwysig. Fel na mae'r meddiant, wel, mae'r meddiant ti bod gan Caernarfon, fydda chi'n deud o bos mae Bae Colwyn wedi cael y gorau ohoni, mae gan Robles. Ac oedd bêl tu ôl i Aaron Edwards, a mae Aaron Edwards yn gandryll, a dyna sy ar goll falle. Ydy bod Bae Colwyn ddim yn troi'r meddiant yma, ddim yn troi'r cyfleon yn goliau. O'n i'n meddwl, oedd y ddau dîm yn mynd i fod o'n colli am ryw chwarter awr i Gymru, dydyn nhw ddim, maen nhw'n mynd amdani y ddau dîm, felly clod i'r ddau am wneud hynny, ond pwy sy'n bod ar y blaen? Wel, Sam Ansawdd. Y bêl gan Young, Davies yn troi, Davies, mae hwnna'n gico swatyn ydi, nadi! Wel, os gyda ni'n goliau, ond mae ganddo ni ddigon o bwyntiau trafod. Dwi'n
Dwi'n mynd all pa mae Adam Davies I lawr, oherwydd oedd o wedi troi I ddyn, mewn un symudiad, oedd o'n cymryd yr gyda'r, a mae'n mynd i'r llawr. So, oedd y dyfarnwr ddim yn bell o'r digwyddiad. Ond rhai ni gael gweld oed o ochr dall ydyn ni. Edrych am yma, un symudiad, mae'n troi. Ydy o'n cael ei ddal efo'i droed chwydd yn fanna. Mae yna gysylltiad efo Hughes, does? Mae yna gysylltiad efo Hughes, mae yna sarthiad I droed o, lle bydd o'n siglo I bach. Ti'n meddwl sef VAR yn gweld y cyffyrddiad na, bys y penderfyniad yn cic o'r smotyn, ond eto gyda dyfarnwr, mae'n teimlo fe goffa fo cant yn siŵr os ydy'n mynd I roi cic o'r smotyn yn amlwg dyw e ddim. A dwi'n meddwl bod rheolwr Caernarfon yn gweld carden felen am y brotest, not ysbiwch. Dyna fo, mae'n sefyll ar gefn I sawdol ond ydy. Mae'n lawr. Mae'n cic o'r smotyn. O'na ddim pwrpas iddo fo, mynd lawr fel arall. A mae'r bel ymhen arall y cae. O'na gam sefyll, ond mae rheolwr Caernarfon wedi cael carden felen. Mae wedi dod I ben I denyn. Ie, ti'n bod yn credu yr 4 penderfyniad nawr, a mae'n teimlo bod y jyst un o'r rwystredigaeth na ar ddangos ac... Y 2 dwytha. Ie, yn gwmwys ti'n meddwl honna fyna, so hwnna'n cael ei roi fel cic o smotyn, ond ie, efo diwrnod Bae Colwyn efallai. Wel, y mis Hydref oedd o'n dyfarnu'r gêm rhwng Bae Colwyn a Caernarfon. Ac fod e testyn trafod, a ni'n mewn I chwarter awr ola'r hanner cynta. A dim ond i'ch atgoffa chi yn gynt yn y dydd, fe oed o'i bel gan Davies. Mae Cumming yn rhedeg I mewn, oedd y bas yn digon cywir. Aaron Edwards, fo sy'n gallu taro as unrhyw un. Yr ergyd wedyn yn dod mewn gan Matty Hill. Pwy sy'n cael y gorau honni, Malcolm? Mae'n rhan o ddau. Ar y funud, oherwydd, dwi'n meddwl mae Caernarfon yn bygwth I gyflawni, ond mae'r ansawdd gyda nhw yn y tren ymwysodol ddim digon da. A wedyn, mae Llandudno mae Bae Colwyn yn taflu'r bel, mae fewn yn Llandudno. Robert eto, mewn at Robles. Nôl at Robert a ddim yn cyrraedd. Davies! Ddwyd ochr. Maen nhw'n curo yn drymach ac yn drymach ac yn galetach ac yn galetach. Mae Bae Colwyn edrych mwy a Sgorio na Caernarfon. Ie, hanner cyfle fan hyn eto yn y fe lawr y chwith. Pêl yn cael ei chwarae mewn Robles. Ansawdd ar y croesiad, just yn medru o fe fyna, wedyn Davies. Mae o hyd ar y postyn bella na, bydd e siomedig, ti'n meddwl o fyna, mae goffa mynd y draws y golwr, a bod golwr, os ydy yn yr arbed, bod e'n mynd nôl allan, bydd e braidd yn siomedig, mi'n credu fe hanner cyfle fyna. Mae Ethan Roberts wrth wraidd y cyfle diwetha dyma fo eto, newydd arwyddo cytundeb newydd efo Bae Colwyn. Ac doth ymlaen fel eilydd wrthos diwetha, mae o'n chwaraewr ifanc dylanwadol iawn, Robles, yn ei ddefnyddio fo I anwybyddio y bryd hynny. Yn Robles unwaith eto, ti'n bod dim bêl fe, oedd hwnna fyny, fe yn ennill y bêl a wedyn y cyfle arall. Aaron Edwards yn derbyn gan Hill, mae Hill di dal I fynd, mae Hill yn dal I fynd ar y hediad, nath am cweit gyrraedd. Yn erbyn I gyn glwb, mae Caernarfon yn gwybod am Matty Hill, faint o gyflym ydi o. Mae'n nôl wan yn amddiffyn i'w dîm, ond hei, ar yr un donwedd oedd y ddau nhw fanna, yr 1-2. Rhaid I chwarae Caernarfon, jyst aros efo'i dynion. Enwedig pan ti yn y sefyllfa trean ymwysod, mae rhaid chdi aros efo dy dyn. Ne, os ti'n pasio'r cyfrifoldeb yna, ti ddim yn mynd efo dy dyn, fo sy'n sgorio, mae'n siŵr. Bydd o wrth I fod, dwi'n meddwl, efo'i dîm. Do'n nhw'n disgwyl llawer mwy na hyn, ella I gol efo hanner cyfle maen nhw wedi cael. 10 munud o'r hanner cynta'n weddill. Chi'n goffa chi gadarnhau os byddai hi'n gyfartal ar y 90. Syth at gicio'r smotyn. Dim amser ychwanegol yn y gystadleuaeth yma. Dwi'n yn credu a gallai nerfer cefnogwyr Gymru hynny. Tot, Hughes at Aaron Edwards, Cumming ofo, allan unwaith eto at Roberts. Da gan Edwards yn y fe, ddim gwaglen yr canol caf yna, fe jyst gyda trad mor dda wedyn medru cadw meddiant I Bae Colwyn. Hill eto. Mendes. Yn I hennill I. Atty Jones.
Unwaith eto, ddim digon cywir. Just gwastraff. Da gweld Zach Clark yn ôl yn y garfan misoedd ers iddo fo chwarae. Dim ond 3 ymddangosiad cyn iddo fo gael ei anafu. Ac unwaith eto'r golwr ifanc mae Brown yn hynod hyderus, ond weithiau allwch chi fynd rhy bell am ei reolwr o yn mynd yn gandryll. Dych chi'n mynd syni, mae'r bêl gan Morgan Owen. Syth ar ôl fi sôn faint mor dda wedi wneud. Ti'n bod falle wedi ymlacio bac gormod fyna ar y bêl am y chwaith. Mae'n gwneud cymered y pwysau bant. Ond mae yna camgymeriad yn fo, da ni wedi gweld hynna. Hill eto, heibio Mendes. Mae Hill yn chwarae'n dda, mae Hughes a Cumming yn chwarae'n dda, mae Aaron Edwards yn chwarae'n dda. Yng nghanol cae falle, mae'r gwahaniaeth rhwng y ddau dîm ar hyn o bryd, hyfryd gan Hughes. Ford. Davies tu allan iddo fo. Robles sy'n yn y cwrt, yno hefyd mae Hill erbyn hyn. Davies, cael y groesiad yn isel, allan hi gan Mooney. Hughes yn tacluso, ond mae'n rhedeg i lwybr Mendes. Mendes nawr te, Davies ar ei hôl i efo fo. Mae Nathan Pete. Fe rhaid i Davies wneud hyn i hun, os y neb arall fyny. Mendes. Goset allan at Morgan Owen. Amseri edrych, amseri anelu, chwilio am Davies. Hughes eto, Mendes. Robles oedd yn ôl yn cynorthwyo. Honna'n bêl dda gan Mendes! A mae'n cael ei ddere mewn i gefn yr hoed. A mae Iwan Lewis di'r rhoi Caernarfon ar y blaen. Gorfoledd yma'n Llandudno. Yr ergyd gyntaf yn cael ei tharo gan Caernarfon ar ben wythnos, y cyfle mawr i'r ddau dîm yma. Maen nhw'n gwybod, mae heddiw mor bwysig. Pa mor bwysig bydd y gol honno. Caernarfon 1, Bae Colwyn dim. A dwi'n meddwl mond i ail gol o'r tymor di hwnna. Dyna ni'n arfer gweld Iwan yn neud hyn, ond mae hwnna'n Mendes gorfforol cry, cuddiad y bel, disgwyl ar sotliad wrtho dda sy'n licio i Morgan Owen wedyn. Trio pasio i fewn, a dyna nath o trwy coesa bobl dim ots, ella ryw wiriad bach ar y ffordd, y golwr ddim siawns o gwbl. Cymaint i ar ei gyffyrddiad cynta, ydy'r sioc i'r golwr, oherwydd do'n gwybod fedrith o ddim setio un. Adam Davies yn edrych wych reit o'r flaen o. A mae'n seri cael ei ail gol yn y fe, gol enfawr. Ond cyrraedd y Cwrt Cosby ar yr amser cywir, holl bwysig ar chwaraewr y canol ca, a Iwan Lewis yn neud yn arbennig fyna i ffeindio cornel yr oed. Chydig bach yn erbyn hediad y chwarae, Malcolm? Ia, oherwydd dwi'n meddwl Bae Colwyn wedi dod di cael mwy o'r chwarter dwytha fo'i hanner cyfle maen nhw wedi cael. Ond yn sicr, mae Caernarfon wedi cael y cyfleoedd i cael y meddiant yna. A da ni wedi sôn gymaint, Malcolm, am y bas oleg yn Caernarfon yn un sâl. Fanna fe weithiodd Owen efo help Mendes yn gampus yn do. Do, a nath ddyla wneud ar ddechrau gem, ti angen Morgan Owen lawr asgellemi i godi ben ac tynnu'r peli ma'n ôl i weld yr rhediad yna o ganol cae. Faint o anodd ydi godi dy ddyn pan mae'r rhedag o ganol cae yn hwyr ar yr amseriad cywir i gyrraedd pan mae'r bel yn cyrraedd, a dyna nath Lewis yn berffaith. Wel, mae wedi bod, o'n i'n sôn, yn y lle iawn ar yr amser iawn. Mae wedi bod yn amddiffynol yn y lle iawn yn rhwystro goliau. Mae wedi bod yn y pen arall yn creu un. Sut fydd y gol yn andylanwadu ar rediad y gêm yma. Ond Iwan Lewis, un o ddau newid yn hîm Caernarfon. Gynt o Aberystwyth, wrth gwrs. Un o'r chwaraewyr yn munodd yn yr haf i gryfhau y garfan. Dim y bel bydd wedi taro mwy o glân yn ei fywyd, dwi'n meddwl ond pwy sy'n poeni, herwydd mae wedi boblo 4 gwaith cyn cyrraedd y rwyd. Mae'r golwr di mynd i'r y gyfrinach ydy, pan oedd wedi cymryd si ar y cyffyrddiad cyntaf. Do'n di stopio'r bel i reoli a wedi cymryd, herwydd sy'n ella am ddiffynwyr gamser dod yn ôl, nath o gymryd si ar y cyffyrddiad cyntaf. Dim trosedd ar Mendes gan Hill. Hill at Aaron Edwards. O'i flaen o mae Roberts. Mae Aaron Edwards yn mynd allan yn llydan at Robles.
Wel te. Sut mae Bae Colwyn yn mynd i ymateb? Nath nhw ymateb wrth ystwetha. Ar ei holi o 2 gol i ddim yn derbyn Cei Conna. A dod nôl i gael gêm gyfartal. Fydd eisiau'r un dycnwch yn... Goset. Roedd un peth nath Mark sôn cyn y gêm, di'r ail bêl yn fe. Mendes yn enll ail bêl ar ymyl y Cwrt Cosby am y gol, fe oedd na corfforol, ond yr ail bêl na holl bwysig yn y fe. Na beth creuodd y gol yn y lle gynta. Dim chwarae trwy'r llinellau gan y blaen, ond ennill ail bêl yn uchel yn y ca. Robles. Davies. Yn llydan. Davies. Gic gornel. Wel, it's a gol yn neud rwan i Bae Colwyn, just cyn yr egwyl. Oherwydd mae'r momentum, bod tro mae'r gol mynd i mewn, dim ond jyst yn erbyn llif y chwarae neu beth bynnag, mae'r gol mynd i mewn, mae momentum efo chdi wedyn, am yr 5 munud, 10 munud. Wedydd Caernarfon weld y sgôr yma allan tan yr egwyl, ta be. Yep. Ac mae Caernarfon wedi edrych yn fwy cyfforddus ers nhw sgorio, ond cyfle nawr Hughes i gymryd y gic gornel. Mae Cyril i fyny, mae Ford i fyny, mae Pete i fyny. Hughes. O, ddim yn gig wael. Erioed Edwards. Digon o brofiad yn hun Bae Colwyn, digon amser iddyn nhw daro nôl. Ie, na beth o'n i'n meddwl, ti wedi sôn am beth nhw'n dod nôl mewn gêm, yn y fe, mae profiad, ni wedi sôn am beth i fe yn y garfan, a ti bod un o'r hwn yn mynd mlaen i 10 munud tan y diwedd, fod dim ond 1 gol ynddo fe. Yeah. Mae yna cyfle mynd i fod. Hill i gymryd y tafliad. Mae bwyd ar y dde neu ar y chwith os oes y dafliad mewn safle ymosodol. Hill sy'n ei chymryd i. Na fydd Bae Colwyn yn teimlo bod nhw'n heiddi bod yn gyfartal ar chwarae'r hanner cyntaf yma. A Mendes eto gynta at y bêl rydd, a da i wedi deud hynny'n aml. Y bêl at Brad Young. Bradley, mae Brad Young o'i flaen o, mae Mendes yn dal i frasgamu lawr ganol y cae hefyd. Bradley, heibio un. Chydig bach yn ormod yn y diwedd, yna sawl opsiwn yna, mae Goset yn tacluso. Ie, dwi'n meindio hynna gyda Bradley, oherwydd fel arfer ti'n gael rhywun proto gynno fo ar ôl i waith bach da, mynd heibio un, heibio dau, ond paid â colli hi. Ie. Mwni at Owen. Owen. Chwilio am Young! A mi ddoth y golwr ifanc. A mi nath o'n arbennig o dda. Mae Young di aros lawr. Ond chwarae da. gan Alex Brown. O, sori, Nick, oedd yr hediad o dyfn pan nath o wneud... Wedyn nath o ddim mynd o'r cibolog lle oedd y golwr. Nath o just dweud, na, dwi'n mynd i fod yn ddew, dwi'n mynd neidio, dwi'n gadw lle gyda'r bel. Mae'n cyrraedd y bel. Ond mae Brown yn nunlla. Edrych am, mos yn cyrraedd y bel gynta, a fe dith o'n cadw i lawr. Oedd nath chi ddeu bod oedd y penderfyniad nath o'n iawn yn doedd, a rhaid fo ddod. Oedd, oherwydd mae'n yr awyr, ond nath o'n cyrraedd digon sydyn. Mae rhaid fo fod yn gyflymach o'r wrth i llinell gol i rhywbeth fel yna. Enwedig pan gwych chi chwaraewr yn mynd full pelt am y bel, fel oedd Brad Young yn gwneud, nath o'n ennill y peniad. Ond da ni wedi gweld o dros y blynyddoedd, misoedd, dwytha, mae yna camgymeriad yn Brown. A dwi'n bod yn feddiadol, mae o'n just yn werth sydd fo fel hoci bach 19 oed. Be dwi'n dweud, mae o'n gwneud arbediadau gwych, ond mae yna, fel fi fel ymwysodwr, dwi'n gwybod, dwi'n mynd i gael un siawt mewn Brown, neu heno. 2 funud. O amser sydd wedi cael ei ychwanegu. Owen eto. Lewis sgoriwr unig gol y gêm at ei gapten. Ti'n cael y teimlad ar ddiwedd yr hanner cyntaf mae Caernarfon mewn rheolaeth. Mae Bae Colwyn angen yn ystafell newid na i cael newid ella'r system o 3 yn y cefn. Sa'n pwynt cael 3 yn y cefn os ti. Ella dim panics, fel ti'n deud ylan am dipyn, ond ar o awran ella o'r gêm efo hanner awr i fynd, ella bydd rhaid fo fynd 4 wedi Bae Colwyn. Fydd o wedi gondewr i wneud y penderfyniad a dwi'n gwybod fydd o. Young. Lewis.
Bradley. Mendes oedd y targed. Nôl mewn gan Lewis. Allan gan Hill. Ac yn sicr ers y gol, mae Caernarfon fel tasa nhw wedi rhoi stamp ar y gêm, ond does ond angen cofio'r penwythnos diwetha oedd Bae Colwyn yn dîm cwbl wahanol yn yr ail hanner o gymharu'r hanner cyntaf. A maen nhw wedi cael cyfnodau da yn yr hanner cyntaf yma. Yn yr 20 eiliad ola o'r amser ychwanegol ar ddiwedd yr hanner cyntaf yma. Cyril Davies, digwyddiad cam sefyll, ac ar y gic yma mae rhywun yn tybio bydd Cwpan yr egwyl yn cael ei chwythu. Mae hwn wedi bod yn brysur, un o'r testunau trafod mawr yn y hanner cyntaf penderfyniadau ar Owen Jones, ac Richard Davies ar pedwerydd swyddog. Maen nhw'n fet eto. Wel, mae Mark Fetch yn gweithio rhwng deg, dwi'n meddwl, dydi yn rhwng goch, sori, yn Caernarfon. Siwr o Richard Davies sydd yn awsog am y gweithio. Hanner cynta cystadleol, un gol gan Iwan Lewis yn gwahanu y ddau dîm. Gymaint i'w drafod a rheolwr Caernarfon wedi gweld y garden felen am angytuno fe gymaint o benderfyniadau, gymaint gan Mike Wild i drafod dros yr egwyl. Y cyfan yn dal yn y fantol, y fantes gan Caernarfon. Dewch nôl ato ni ar ôl yr egwyl.
Rownd Wyth Olaf Cwpan Cymru, y gêm ola yn y rownd yma. Mae Caernarfon ar y blaen o gol i ddim. Iwan Williams yn taro. Dyw Bae Colwyn yn gallu taro nôl. Na'r cwestiwn mawr i ni ar yr egwyl fan hyn yn Llandudno. Tipyn o hanner cynta, un gol ynddi, ond gymaint i'w drafod fan hyn. Mae Dylan Blaen di camu lawr o'r pwynt sylwebu. A chymod be? Mae da fi ymbarela a meicroffon sy'n matcho. Ti'n meddwl bod ni wedi cyrraedd rhyw uchafbwynt fan hyn o ran sgorio. Am gêm, ni wedi cael yn hanner cyntaf. A ni'n syth mewn amdani, dyma'r gol sy'n gwahannu'r ddau dîm. A ni'n mynd i honni pwy sydd wedi cael y hanner cyntaf ar un, y hanner cyntaf gorau. Ond fi'n cymryd i weld y sgôr, mae Caernarfon fydd hapus yna nawr. Ie, fi'n credu ar ôl sgôr, ti'n gweld fan hyn yn y fer y gol yn digwydd. Iwan Lewis yn cael y gol, ond mor sawl gwaith ni'n gweld yn yr ail bêl wrth ymyl y Cwrt Cosby, Mendes yn neud mor dda, wedyn Morgan Owen tynnu'r bêl nôl, Iwan Lewis yn cyrraedd y Cwrt Cosby ar yr amser gywir, a wedyn falle ddim yn cael y cyffyrddiad fwyaf clir ar y bêl, ond cyrff o flaen y golwr, a wedyn mewn i cornel o rwyd. A'r sodliad yma falle, chaos fan nhw'n gweud yn Saesneg, mae newid llif y symudiad? Ie, mae rhaid yn fe, teimlo bod popeth falle mynd i mynd nôl a ailgylchu'r bêl, ond wedyn Mendes wedi gweld Morgan Owen a wedyn y sodliad arbennig na, a wedyn y pwyll gyda Morgan Owen, ni wedi gweld y bêl yn y safle na, eitha tipyn a jyst croesiad yn mynd mewn, ond wedi edrych i cael ei ben lan a gweld Iwan Lewis yn cyrraedd fyna a cael y gol. Reit, dyle Caernarfon wedi cael un cic o'r smotyn, falle nothiad ar Sean Bradley cyn i ni weld y digwyddiad yma, achos Adam Davies fan hyn, beth am hon Dylan? Ie, ti teimlo bod farnwr yn ti bod sawl floedd am Cwrpos Martin yn oedd hon, a ti jyst yn gweld pan ni'n gweld o'r un rongl nawr, ni'n gweld bod y cyffyrddiad na jyst ar cefn trod Adam Davies, a wedyn, achos pam digwyddodd ti'n meddwl pam wedi mynd i'r llawr, oedd cyfle gyda fe cael ergyd at y gol fyny, a ti'n teimlo pam ath e lawr, ond ti jyst yn gweld jyst fyna, yna fe, jyst bod e'n cael y studs lawr yr Achilles fel ni'n gweud, a mae'r un gallu fod yn weddol pryglus, a bys ydi disgwyl cic o'r smotyn, ond yn amlwg gyda farnwr heb i weld. Ie, damweiniol neu beidio, mae fe'n effeithio ar hyn sy'n digwydd. Bae Colwyn wedyn ni ar ei holi, ond maen nhw wedi bod yn y gêm ac yn creu. Beth yw'r gwahaniaeth rhwng y ddau dîm felly? Ie, ni'n gweld Bae Colwyn bob tro yn y fe, unrhyw cic gosod, cic o'r gornel, bod nhw yn peryglus. Mae gyda nhw'r chwaraewyr yma yn y cefn sydd yn dod lan. A wedyn, nid yn aml y bêl gyntaf, ond yn aml yr ail bêl wedyn sydd yn cael yr ergyd unwaith eto am y rhaid Pete sydd yna yn aml. Fy'n hyn ni gael croesiad yn dod mewn Jordan Davies ar y postyn bella, ond wedyn Caernarfon i fod yn teg iddyn nhw ar yr ail bêl tro yna. So, ambell i safle da wedi bod o ran Bae Colwyn, felly bod y bas ola ddim wedi bod digon cywir, a dyna'n union nath Caernarfon. Tase ti'n rheolwr Bae Colwyn yn ystafell newid na, os yna newidiadau ar y ffordd, neu newid patrwm, be byddwch chi'n neud? Dim ar hyn o bryd, dwi'n credu bydde fe digon, maen nhw yn cael cyfleuon, so T. Michael Wilde, Danny Harrison, ti'n teimlo fel bod angen just cadw wneud beth maen nhw'n neud. Beth mae rhaid nhw fod yn ofalus an, yw gwrth ymosod, pan mae Bradley neu Brad Young yn cael y bêl ac yn wrth ymosod, fyna maen nhw yn peryglus iawn. Ond o ran Bae Colwyn, bydde weddol hapus yn credu gyda'r hanner cyfleuon maen nhw wedi creu, a ti'n bod nhw'n jyst yn gobeithio bydd un o'r reina yn adlamu yn gywir yn y Cwrt Cosby a wedyn maen nhw'n nôl yn y gêm. Ie, mae'n gêm fawr, lot o wynebau cyfarwydd yma yn gwylio, gan gynnwys un o hen ffefrynnau Caernarfon o'r tymor diwethaf, Louis Lloyd wedi cyrraedd yma i Llandudno. Mae fe gyda Nicky John. Diolch Dylan. Yeah, Louis Lloyd feeling right at home here in the Caernarfon dugout, I'm sure. What have you made of the first half? It's been quite tasty. Yeah, no, it's been an end-to-end game, to be fair. I think Caernarfon have had a few penalty shouts that maybe, could have gone either way. Not gone in their way, but, they've kept going at it and they've got the goal in the end. So, hopefully they can build on now, give the Covey Army something to shout about in the second half as well. And it's been a busy weekend for you, Louis, because obviously you moved up to Scotland with St Johnstone. You had a game last night, ended 2-2 against Partick Thistle in the end. Yeah, nah, we're gutted about conceding so late on last night, but, it's a point in the right direction again, still top of the league, and, hopefully come May we can have something to celebrate. And tell me about, how's it all gone? Because you were so unfortunate to gain an injury to your foot pretty much immediately after signing. I mean, that must have been a huge blow. Yeah, nah, obviously setbacks in football, they always happen. I'd gone a few years without a few setbacks, and yeah, that one came at that time. I'm over it now, I'm back fit. Hopefully can get back firing soon as well. So yeah, good. I think we always like to compare standards between the leagues as well. I mean, how do you see it? How does the Welsh system compare to what you're playing now up there in Scotland? I think there's a few differences,
there's the professional side of it, obviously, you know, being in every day, you know, being around people that have done it for years and years. You know, I'm surrounded by lads that have made nearly 200, 300 appearances in the Scottish leagues, and, you know, they're helping me, you know, grow as a footballer as well. And, you know, we're a good side in the Scottish Champ. We're building, and hopefully, you know, we can end up being a Premiership side next season. So, yeah. Well, it's amazing to see you down here today. I know you've got that 5.5-hour journey back up there to look forward to tomorrow. Egwylfer sy'n nesa i ni rwan, ond dewch yn ôl ato ni ar gyfer yr ail hanner rhwng Caernarfon a Bae Colwyn mewn cwpl o funudau. Croes yn ôl, ail hanner mawr i ddod fan hyn heno, a tipyn mwy i ddod o ran Sgorio. Wrth gwrs, cofiwch amdano ni, nos Lun, nos Fawrth ar-lein hefyd, holl eich cael pwyntiau'r penwythnos, tipyn mwy i ddod hefyd. A wedyn ni, o ran yr enwen dod allan o'r het neu'r fowlen ar gyfer y rownd gynderfynol, wythnos i nos Lun bydd hynny yn digwydd, achos bydd cystadlaeth y merched hefyd i cyrraedd y pedwar ola erbyn hynny. Paun o'r ein sy'n cyrraedd y pedwar ola. Mae'r Pêl-droed, Bangor drwodd hefyd ar Flint, a mae Caernarfon ar y blaen. Chi'n cael y teimlad bod yna ail hanner mawr ar y ffordd fan hyn. Nôl â ni at ein tîm Sylwebaeth. Diolch Dylan.
Ie, a chroeso nôl i Cwpan Gogledd Cymru. Fel mae hi nawr. Ac mae hynny yn un sicrwydd, o bosib yr unig sicrwydd ar gychwyn yr ail hanner yma. A'r ddau dîm yn cychwyn efo'r 11 ag oedd ganddyn nhw ar gychwyn y gêm. Felly aros ar y fainc, mae'r eilyddion, maen nhw'n mynd i chwarae'r rhan pwysig yn y gêm dybiau. Ac cyffuriad cynnar i Brown. Bae Colwyn yn ei D. A fydd na adfywiad yn ei chwarae nhw fel oedd yn ail hanner y penwythnos diwetha. Neu di Caernarfon yn mynd i gael yr ail gol. Maen nhw i hangen. Lewis allan at Owen. Owen i chloesi fewn yn chwilio am Davies. Davies yn cael ei fodyn. Throed at e! O, mae Bradley wedi dyblu Mantes Caernarfon am gychwyn i'r ail hanner. Bwled o ergyd ac ergyd i galon Bae Colwyn. Caernarfon 2, Bae Colwyn dim. Bae Colwyn yn colli'r bel gan o cae. Wedyn mae goset yna ar ni sydd. Mae Iwan Lewis yna'n sydd. Mae'r ddau nhw wedyn dem lawr yr asgell lle. Edrycha yn fan hyn. Maen nhw'n bwyllog. Maen nhw wedyn Morgan Owen lawr o ddim yn croesi. Mae'r cyffyrddiad yna'n bwrpasol gan Adam Davies yn gosod Bradley i fyny. A mewn cymryd si eto yn y cyffyrddiad gyntaf, ond mae hon yn un anodd. Mae'r foli yma ddim yn hawdd. Mae'n hanner foli a mae o'n pasio'r bel. Ydych chi'n meddwl llonydd ydi o pan mae o'n neud hyn. Yn ei gorffo. Yn gwybod yn union bwrpasol fod ti fewn i'r droed, crymannu fewn i'r gornel, gwych ganddo fo. Tîmor ar y dynodau mawr, y chwaraewyr mawr yn aml sydd yn arddangos. A ni wedi gweld fan hyn Bradley am ergyd ar hanner foli ac nawr mae'n ffordd enfawr nôl i Bae Colwyn. Wel, os di Bae Colwyn yn mynd i gamu i'r rownd nesa, mae ganddo ni ail hanner dramatig iawn o'n blaen ni. Cyming, oedd ychydig bach yn dawel yn yr hanner cyntaf, da chi'n teimlo. Yn chwilio am Robles, mae yna drosedd arno fo gan Brad Young. Ti'n gweld lot o siarad wedi Brad Young cyn y gêm, ond mae rhaid ni cofio am beth i Bradley yn ose. Mae chwaraewr mor dda. A wedi arddangos fyna. Os rhywbeth, ella bod wedi tynnu'n pwysau i bach o'r wrth Sean Bradley. Wel, i ail golo yng Cwpan Cymru y tymor yma. Mae angen ymateb ar dîm Mike Wild mewn tuag at y capten. Ac yn y diwedd, oedd yr ergyd yn un wyllt. Ac oedd yna gyfle ar Cyril fyny a nath o greu y problemau yn y lle cyntaf. Do nath o. Ti'n edrych, ydy lle mae'r bel mae'n bownsio, a mae'n bownsio i Pete, a mae'n plygu nôl. Mae'n plygu nôl edrych a... So ydych chi'n gweld gwaith example o trio taro'r bel, bod yn positif, pen drosti i sgorio'r gol, mae'n plygu nôl a mae bel bod tro'n wedi godi. Dim digon positif yn ei feddolfryd yn mynd, na, dwi'n sgorio hon. Ac o'r amddiffynwyr, Pete fyddech chi'n ddymuno i gael, mae wedi sgorio 4 gol tymor yma. Ond oedd hwnna'n wyllt. Ac yn dangos mae amddiffynwyr ydi o. Ond penio mae o pan mae'n sgorio, ond nid efo'i draed. Mae rai byna gan sefyll. Mae o dal isio cofio sut brofiad i ddod bel y gefn yr hwyd. Wel, ti'n gwybod hyn, dwi'n meddwl bod nhw'n cael cardu melyn. Y braidd y fodus, ond i bron y gweud, ti'n gwybod y cic o'r bel bant fyna. Mae o yn ei ôl. Ac ar hyn o bryd, mae o'n mynd i fod yn rhan o Cwpan Cymru ar 4 ola. Ac pan da chi'n sôn am y 2 gol na i Caernarfon, un mor agos at yr egwyl, munud 39 ac yna munud 46. Ac os yna gol i ddod nawr yn munud 50, mae gan Brad Young at Mendes. Pwy oedd yna? Aaron Edwards yn gyd-bywyd yn anodd. Mae'n edrych yn gam yn cyfymach fan dydi. Dwi'n gwybod mae'r 2 gol gan nhw, mae'r momentum, mae'r hyder, mae'n chwarae'r peli. Ond paid â gwastraffu pêl syml i fi drwad gan Mendes. Hill yn casglu. Hughes.
O'n i'n meddwl bod Michael Wilder lle mynd i ddisgwyl tan yr awr i wneud newidiadau. Lle fi reid o'n neud o gynt. Cumming. Roedd Dagan Robles i chael ei nôl i Cumming. Goset. Fyny at Bradian, cyffuriad trwm gan ddyfore'r bêl nôl yn syth i Bae Colwyn. Hill eto. Mendes efo fo. A gafodd Hill hanner cynta da. Di honna ddim yn cyrraedd y nod. Ford i mewn. Blair. Nawr te, hyrdmeddiant i ffwrdd am had. Adam Davies di dod nôl yn ddofn i erlyd y bêl. Allan y hi tuag at Morgan Owen. Morgan Owen yn gweld Brad Young yn mynd amdani. Gyda'r gêm fel ma di nawr yn ferin peth bydd wedi wrthyn ni gweld y cyfle fan hyn. Davies efo Robles yn y cwrt os allai gyrraedd o. Gwaith twt fanna gan Phil Mooney clirio. O'n i bron a gweud yn mynd i gwrth ymosod. Ti'n gweld e nawr, achos bod Bae Colwyn yn taflu chwaraewyr ymlaen, bydd rhaid nhw fod yn ofalus o ran Caernarfon gyda fwy o gwagle wrth nhw wrth ymosod, gyda chwaraewyr fel Young a Bradley yn amlwg. Young. Angen gwasanaeth da. Young. Tynnu bêl nôl at Mendes! Dyna'r gorau deud i gweld gan Brad Young i fod yn deg efo. Wel, heibio dyn yn hawdd, oedd pi bach o'n lwc, cofio fanna hefyd efo'r wiriad yn dod i lwybr o. Ond mae'n o codi ben. Mae fanna, wedyn, codi ben, mae'n hyn o'n tynnu i siolts o'n ôl o fanna hefyd, ond mae'n tynnu'r bel yn ôl i Mendes i cymryd ar y cyffroedd y gyntaf. Heibio'r postyn bob tro, ond mae'n tynnu siolts. Mae hwnna'n hanner cyfle. Ti'n jyst yn teimlo bod angen i Mendes i addasu i drad tyma bach yn well cyn cymeryd y cyffyrddiad. Nath e dim cweit cael ei trad yn y safle cywir fyna. Mae'n meddwl bydd yna llawer o hyder yn Bae Colwyn i feddwl maen nhw wedi curo Caernarfon dwywaith yn barod tymor hyn. Ar ddechrau gêm ia, ti'n mynd i mewn i'r gêm, oce, da ni wedi bod yma, da ni wedi curo. Ond gêm Cwpan, ac be mae'n feddwl i'r ddau glwb, i'r ddau dîm. Ar y funud, Caernarfon sy'n gynta. Dwi'n gwybod am y sgôr, ond nhw sy'n gynta i'r bêl, i'r ail bêl. Maen nhw isio i fwyd. Cyril at Edwards. Davies. Mae'n mynd i gyrraedd honna. Ac cyfnod tawela'r gêm o bosib. A mae rhaid i Bae Colwyn, a fe soniwch chi cyn yr egwyl Dylan, mae rhaid i Bae Colwyn, da chi wedi dweud eto fod yn ofalus. Wrth gwrs byddai'n wrthio ymlaen, ond mae hynny o bosib yn mynd i agor drysau yn dydi i Caernarfon. Ie, bysa trydydd gol yn y fe, bysa hwnna'n diwedd wedyn. Fel maddi, ti'n fod mae'r sgôr yma, Caernarfon wrth i'r gêm ymlaen, bydd nhw falle'n eistedd yn dyfnach ac yn dyfnach yn amddiffyn y sgôr. A fe ddeith cyfleuon. Beth sydd angen yn yma? Nhw moyn y cici gosod, cici ryd. Ni'n gweld cyfle arall fan hyn. Bradley at gosod Davies o'i flaen o. Allan mae Lewis. A Lewis digon o le. Digon o grysau melyn hefyd yn ymosod. Ac yn y diwedd, ond ormod o ddewis. Ti'n edrych o ganol y cae yma. Mendes tromanista. Iwan Lewis yn mynd i'n ffordd goset o'ch arall, ddau nhw 31, 32 oed, a ti'n meddwl y liegni gyda nhw dal i fod. A Matty Jones, oedd o hefyd yn ymuno ar ymosod. Ar brynhawn cyffroes yng Cwpan Cymru, buddigoliaeth y Mangor, 2,841 yn gwylio honno. 2,841, bron i 600 yn gweld Flint yn curo Bae Crearddur, a dros 800 yn gwylio'r Hill. Curo y bari o bawb. Ac mae hynny yn rhoi torf gyfartaledd o dros 1,300 i chi. A mae hynny'n fwy nag oedd yn y rownd derfynol llynedd. Ac ychwanegwch at hynny y dorf sy'n yma. Jordan Davies yn ceisio gyd bywyd yn anodd i Mooney. Rwan sy'n gol geidwad fel Conor Roberts. 2 gol i ddim i fyny. Ac i reoli pethau o'r cefn i wneud siŵr bod yr amddiffyn ddim yn siglo. Brad Young, Gwilian Davies. Pêl dda, Jones. Dyna'r cyfle
i Brad Young, a mae'n gwybod hynny. Gwaith da gan Jones. Oedd hi'n bell ar wrtho fo. O'n i'n meddwl bod y symudiad yn campus 4 bas yn ôl yn ôl. Bas ola ni'n campus gan Matty Jones. Yn gwadd i Brad Young ddod arni jyst i pasio i fewn i rwyd. Wrth i sodlet mae bach fyna falle ffitrwydd falle, ti'n bod heb war y gemau. Ia, ond os mae o'n naturiol, dwi wedi weld o dros y blynyddoedd fel ti, efo rhyw gredd bach naturiol, sgorio gos, sa fi yn rhagweld rhediad fel ydy, os dwi'n mynd 70-80%, dwi'n gweld y camera cyn fod digwydd. Hughes. Hill. Caernarfon yn weithio mor galed. Matty Jones yn gyda gwaith amddiffynol. Mendes, mae o'n cael gêm dda. Roberts. Bale yn cael ei hennill gan Pete. Mae un peth yn amlwg. Mae rhaid i, am i fydd y rhaid i Bae Colwyn weithio'n galed iawn iawn, ac mae Caernarfon yn dal yn ddigon. Dyn nhw'n bodloni ar fantes y 2 gol sganddyn nhw. Mendes. At Jones. Mae'n arllwys y glaw yma yn Llandudno. Yn arllwys y glaw. Mendes. A mae Caernarfon yn chwarae'n dda ar hyn o bryd. Gosset at Mendes, at Bradley. Bradley. Nôl at Jones. O'i flaen o Lewis. A mae'r ail gol fel sy'n cael effaith ar Bae Colwyn. Davies yn rhoi, Davies yn derbyn, Davies yn ergydio. Syniad. A chwarae'n hyder yn chwarae Caernarfon nawr yn y fe. Maen nhw'n cyfforddus iawn ar y bêl. Fwy o gwagle ar y ca. A nawr mae'r chwaraewyr yma yn mynd i arddangos beth maen nhw'n gallu gwneud. Braidd lawr yn dramatig, ond ni weld y cyfle yma rwan. Ond y symudiad yn un campus. Just yr 1-2 yn ôl ac ymlaen. Gret o Bale o pwysau perffaith. Matty Jones, pasio ar draws y cwrs 6. Wow! Mae'n agosach de. Dwi'n meddwl iddo. Dydy o'n mynd i'n mestyn yma na. O'n i'n ama bod ti'n agos iddo fo. Nath ddim boblo na. Nid ydw i'n ddim esgus ar y cae yma. Mi o'n dod rhedeg yn heb oedi i'w rediad. Bod jyst yw gan bach cyflymach yn ti'n pasio i fewn. Sgwni. Oeddech chi'n teimlo bron a gallai fod i'r hedeg y Bale i mewn, jyst cario ymlaen o fe rediad a cwrdd ar Bale. Oedd i fatha bod wedi amseru hi'n berffaith. 43 o gemau, 32 o goliau mewn un tymor. Mae gynno fo record ryfeddol, ond dim yn tanio eto iddo fo. Ond sa'n ddifir yn fysa cael tîm Declan McManus yn chwarae yn erbyn tîm Brad Young yn rownd gynderfynol Cwpan Cymru. So gallu digwydd. Ti eisiau dweud o Bangor yn erbyn Caernarfon, ti'n meddwl, ia? Dwi'n siŵr be alw Bangor, yna broblem sgynnau. Tafliad i Bae Colwyn, maen nhw angen Hill i'w chymryd i, a mae yna allt serth i'w dringo. Y ffod i fyny a fod i'r targed. Mae yna beniad, mae yna gyffyrddiad, a mae Robles wedi dod â Bae Colwyn o mewn i'r gêm. 1-2 ar drydedd yn Cymru, ac yn sydyn, mae yna ddeffroad. Caernarfon 2, Bae Colwyn 1, mae nôl yn y fantol. Gêm ar. Y tafliad hir eto, ond dwi wrth y modd o Robles fan hyn. Dwi'n meddwl mae'r amddiffynwr lot. Mae o'r agos iddo fo, mae'n gadael ei di gefn i mewn o, mae'n gadael a droio. A mae'n neud am un symudiad, mae'n gadael y Bale neud ei gwaith, just neud ei gefn a teimlo'r amddiffynwr, mae'n gadael y Bale mynd o'i flaen a draws i gorffo, just troi ar 18 y gornel, gwych gan Robles. Mae'n mewn agos i'r gol, dwi'n mynd i fethu os dwi'n medru neud hyn, amddiffyn sal o dwan. Ie, yn sicr, ti'n moyn bod rhywun o flan efo na, yna fe. Ti'n gwybod, os mae'r Bale yn mynd i adlamu yn y Cwrt Cosby yn y 6 yna, ti'n moyn bod chwaraewyr o'i gwmpas o'i flan achos os ti'n amddiffyn ti ôl, mae'n anodd iawn i wneud unrhyw beth, yn wedi fel mae Robles yn defnyddio i golf. Mendes a Jones yn cydweithio. Ac yn sydyn, mae yna densiwn yn yr awyr eto. Oedd o di mynd. Oedd y gêm di mynd yn dawel. Dim yn rwan. Cwpan Cymru, de. Cwpan Gogledd Cymru, mewn.
Odi yn teimlo na fe, unrhyw tafliad hir neu cic rydd, oedd na rhywbeth yn digwydd. Gwelwn ni yn y hanner gyntaf, na fe pob pêl oedd yn mynd mewn, a wedd na hanner cyfleon yn dod. A oedd dim yn mynd i fod amser os o'n nhw'n mynd i roi'r cicio rydd a'r tafliad hir yma i ffwrdd o nawr, fel ni'n gweud. Mae'n ôl mlaen. Ac os yna rhywun sy'n personoli peidio rhoi fyny, Robles ydy hwnnw. Neith o ymladd am bob peth. Mae'n rhaid i bach o'r un agwedd ac yno Michael Wild. Fel chwarae'r, oedd o byth, ti wedi chwarae'n edrych o bosib. Pan dathon nhw lawr, nath ni gweud, o'n i'n gweld bod Michael Wild wedi bod yn hyfforddi Robles, fel o'n ein drefnyddio i gorffe. Yn sicr, maen nhw wedi bod yn gweithio ar yr ochr na o'r gêm, yn sicr. Hyfryd gan Edwards, hyfryd. Cumming, mae dyfar nhw'n chwarae'r fantes ar hyn o bryd. Fydd na gardian felen o bosib. Jordan Davies, mae'n wiriad! A mae'n arbediad. Mae Aaron Edwards yn cwyno, mae'r dyfarnwr yn cael gair, dim mwy na hynny. Go agoset oedd yn gael y cael yn ei edrych ar cyntaf. Jordan Davies yn mynd gwiriad gan Harrison, sy'n cymryd y pwer o ddiwrthi sy'n ei ti'n hawdd ac i Connor yn y gol. Connor Roberts yn y gol. Aaron Edwards. Go iawn, oedd Aaron Edwards agoset reit o blaen ni fan ein yn rhyw ddadla. Mae Cumming yn dod fwy mewn i'r gêm, a hynny'n gei gwahaniaeth. Mae'r Belad Hughes. Cyril. Am ddealltwriaeth fanna. Ydy'r dyfarnwr yn mynd nôl at y digwyddiad yna, neu mae a weld yn mynd i adael i bethau fynd. Nath o edrych, nath o chwarae'r fantes. Ond dim yn gyd i byd ynglyn â'r peth. Wel, na ni weld o fan hyn, dyna ddigwydd oherwydd oedd na bendant trosedd, a fan hyn mae o. Eiron ar y bel. Llyced dros i ben wedi chwarae'r 1-2 a mae Goset jyst yn sefyll yn ei lwybr o. Ar ôl hynny, mae Eiron yn llechio fo i'r ochr. Robles i gol oed i dod ar gystadleuaeth ma yn ôl yn fyw. Mae Cumming i fewn eto. Oedd angen y cyffyrddiad amddiffynol. Mae Bradley o bawb yn ôl yn cwblhau y clirio. A mae Bae Colwyn yn dîm gwahanol. Faint yn ni'n weld e'r Pêl-droed, fel mae momentum yn gallu newid trwy'r amser. Mae'n rhyfedd i weld, yn ni'n gweld unwaith eto cyfle. Roberts dim llosedd, Roberts yn mynd i hun. Pwy mae'n dewis? Ond e sawl dewis. Mae Robles yn ymladd amdani. Mae'n nôl at Roberts. A'r hwyd ochr cic gol. A mae yna hanner awr hir o flaen Caernarfon, da chi'n teimlo? Wel, os oes yna wynadd ar ôl yn rwan barod, gyda ni dal 28 munud i fynd am mwy. Ond tynnu gwall allan, jyst Caernarfon. Dwi'n gwybod maen nhw'n Sgorio, ond mae'n rhaid i fod yn agosach. Mae'n rhaid i gael y dacl yna, mae'n rhaid i newid y momentum na rhyw ffordd. Ydy hwnna'n cyffwrdd llaw Morgan Owen? Wel, dim yn noson i lle mae cicio o'r spot yn rhoi beth bynnag na di. Na, dim yr ochr na'r ca, yn sicr. Ond os oedd e'n lawio, oedd e ddim yn gwybod lot o biti fe. Mae'n wneud o lan fan hyn, a wedyn mae'r bêl. Mae'n cyffwrdd o'i law, neu top y fraich fyna. Ar y Chris tîm ydyn nhw, so dwi'n yn gwybod ar rheola ni'n cofio, dyna fe mae'n ddeud ydi ama. Bydd e'n diddorol gweld y tor tu ôl y gol yn mateb sy'n cic o smotig cael ei roi fyna. Gwaed ar dalcen mwyn i gallawd yna pan mae'n rhaid fod yn y cae. Lly Caernarfon ar hyn o bryd lawr i 10. Ar hif 10 Bae Colwyn yn ceisio manteisio. Wel, mae'r glaw yn ychwanegu at y ddrama rywsut. Mae'n ychwanegu at y ddrama. Mae dechrau ddod lawr, felly wedi gwneud yn anoddach i Caernarfon i cadw meddiant a cymeryd y sting allan o'r gêm, felly a mae wedi dod o Bae Colwyn nôl mewn i'r gêm. Disadwn am chwarter wedi 12 yn fyw ar-lein ar y BBC iPlayer ar YouTube a Seintiau yn y pen y bod na chi gêm fydd honna. A mae Mwni yn ysu i ddod yn ei ôl a mae'n cael dod nôl. A mae Hale eto o'i dafliad o ddoth y gol y tro diwetha. Mae Robles yn mynd i le mae'n cyfri yn aros i'r bêl ddisgyn. Fi'n meddwl fan hyn, byr a nôl a croesi y bêl. Maen nhw gyd wedi camu nôl, fysa ni'n wario fan hyn yn fyr. Cwpan Blaen yn cael ei anwybyddu ar ôl beniad, ie. Ti'n gweld e mor aml, mae'n creu cyfle i ti croesi'r bêl am y rhwaith, achos bod popeth yn mynd mewn i Cwrt Cosby. Ti'n creu 2 yn erbyn 1 ar ochr ca, cael croesiad mewn, sydd yn anoddach i amddiffyn am y rhwaith.
a ongl gwahanol i'r bel ddod i fewn. Ie, o gorfodi'r ymgyfanwyr i symud, rhoi cyfle i'r ymwysodwyr i wneud symudiadau. A oedd jyst yn gofyn mas amdano fe fyna, sy'n ni'n credu. 25 o funudau rhwng un o'r tîmau yma a lle yn y rownd gynderfynol Cwpan Cymru. Maen nhw'n gyfarwydd a bod fanna, ond os ar un o'r ddau di bod yn y rownd derfynol. A dyma'r tymor lle mae'n y gyfle, Jordan Davies, am greu yr hanes hwnnw i Bae Colwyn sy'n ar ei holi o 2-1. Camgymeriad gan Roberts. Tafliad i Caernarfon. Ie, jyst angen i Caernarfon jyst cael ei troed yn ôl i fewn i'r gêm, a dwi'n meddwl jyst cadw i amdipyn. Bod yn aderus, mynd yn ôl i fynd ymlaen os rhaid, mynd lawr o Sianeli os rhaid, mynd yn uniongyrchol os rhaid. Jyst cael ei hunan yn ôl i fewn i'r gêm. Hughes. Hwna ddim digon cywir at Hill. Fyny gan Jones. Jones yn chwilio am Bradley. Dyma gôl Bae Colwyn. Oddi wrth yr amddiffynwr Ford. Mae'r flic na'n un campus, dydy. Mae ar bwrpas, mae'n edrych dda, ond dwi'n siŵr i Robles, ond di reit i mewn safle lle mae rhywun arall wedi sgorio. Fel ddydon ni, 1 tafliad, 2, 3, ond 2 oedd y cyffyrddiad yna. Carden Felen. Wff. Ydy Ford chydig bach yn ffodus fan'na? Ie, ti'n gweld e fan hyn, mae wedi cael ei dal yr ochr anghywir i Bradley fyna, mae'n tynnu fe nôl, mae'n un glir, ond falle oedd Pete yn dod o gwmpas yn mynd i torri'r beilband. Ie, dwi ddim yn licio cardiau coch cael ei roi, ond ti'n gwybod be, mae o drwad ar y gol, mae'n y gyfle i sgorio. Does a ddim chwaraewr i cael agos i warchod o yn y man ni, felly mae o'n mynd i gael ergyd ar y gol. So Ford, mae o'n lwcus. A mae'r rhwymin ar ben Mwni. Ac yn aros mae Bradley. Ti'n gweld e'n sgorio un fel un i Cymru, Jones wedi gadael i Bradley. Mae'r golwr wedi gollwng i, a mae Jordan Davies yn ôl i dacluso. Ie, un o hynna sy'n bwysio i flaen o. Mae'n jyst neud siŵr bod yn cadw allan o'r gol. Nath ni weld hynna wythnos dwytha lle nath y gwrthwynebu'r Ceicon a sgorio. Robles. Mae Cumming fyny efo fo os allai gael o. Mae Robles yn mynd i hun ar hyn o bryd. Wff. Penderfyniad dadleuol arall. Fi'n meddwl mae'n drosedd. Mae'n sandwich, anyway. Fi'n meddwl rhwng y ddau nhw. Ydy Robles yn mynd i gyrraedd y bel, ydy o'n sydyn i gael y cyffyrddiad nesaf yna, dwi'n yn siŵr. Wel, mae yna angrediniaeth di bod yn mynd â sawl penderfyniad heno, ychwanegwch honna at y restr. Mae wedi bod yn gyson yn ddim yn rhoi o'r penderfyniad yma. Mae wedi gwylltio pawb. Harrison. Robles, bendant yn rywiog ar ôl i gol o. Dipyn o le yn sydyn o flaen. Harrison. A Nelly. Tuag at Brad Young, dim yn cyrraedd. Bradley. Young, alla brathu, gall. Young, meddwl mynd i hun. Ac oedd Davies isio hi. Dwi'n gweld beth mae'n trio wneud. Dwi'n meddwl bod e'n ffit i wneud hynny. Ond mae'n trio defnyddio'r amddiffynwr i ddallu'r golwr, a wedyn cyrlio fewn i'r gornel. Ond dim mynd yn agos i'r gol. Mae Eiron Edwards yn gadael y cae. Mae Alex Moore yn mynd i ddod ymlaen. A dwi'n meddwl bod Aaron Williams mae o ymlaen. Ac Ethan Roberts sy'n gadael efo Eiron Edwards. Dyna'r ddau newid cyntaf. Ac oedd Eiron yn anhapus pan gafodd ei dynnu o fel mas wrth ystwetha. Diolch yn edrych llawer hapusach heno. Mae di chwarae dda, Malcolm. Wel,
ti'n cael beth ti'n cael gyda'i, ond wrth, ti'n fawr na diwedd y dydd, mae llawn egni, mae i fyny lawr y cae, box i box, mae'n mynd i gystadlau'n bob bel yn canol i chdi. Ella dim cynnig llawer yn ymosodol dyddi yma yn y cwrs Cosby efo goliau, ond y sicr, dam di wneud dim gwaith. Na Cumming, na Hughes yn ganol y cae. Felly Aaron Williams, gychwynnodd gêm yn y ffos diwetha, yn dod mlaen. Enillydd Cwpan Cymru yn ei ddyddiau efo Cei Conna. Mae Matty Hill di aros lawr. Ie, ddwn yn tacl gadarn fan hyn yn canol ca. Bwnsio rhwng y ddau yn y dwi'n. Oedd yna i ennill, ti'n bod o ddoi yn mynd 100%, ond ddim wedi ymateb yn dda fi'n credu'r dyfarnwr fan hyn a'r cardyn melyn allan. Hill sy'n cael y garden felen, allai ond dychmygu bod hynny am brotestio, am gwyno. Ond dyma'r digwyddiad. Ie, ti'n gweld fan hyn yn fe, oedd wedi cyrraedd y bel yn gyntaf yna, fi'n credu. Ie, nath Hill gyrraedd i cynta, a nath Mendes jyst gadael istads yn dangos, so nath o gicio dan i droed o. Ugain munud o'r 90 yn weddill. Caernarfon ar hyn o bryd sy'n mynd i ymuno efo Dinas Bangor, efo Flint a'r Hill yn y rownd gynderfynol, a mae yna 20 munud. Lla gymaint newid, Bradley, Davies, a'r dderchog gan Hill, a'r dderchog. Tacl amserol o rhaid i fod. Oedd, tacl amserol oedd i. Ti'n gweld y matab Lewis yma yna, ond gwych na ddeud hyn iawn gan Davies. Just y bas edrych am Matty Hill. Mae newid gael tacl ffyrnig i lawr yn ganol y cae, a mae'n codi am hynny hynna. Ie, gwych. Ti'n bod ni wedi gweld nhw fwy uchel lan y ca hanner yma'n amlwg, a nawr mae'n gofod gweithio nôl. Gwych gan Hill. Matty Jones sy'n paratoi i gymryd y gic gornel. Fysa gôl i Caernarfon nawr yn golygu gymaint. Fysa ildio gôl i Bae Colwyn nawr yn gymaint o ergyd. Bydd hon o dan y bar, fi'n credu. A mae Bradley yno a Mendes yn aros iddi fod dan y bar. Penyd allan gan Cyril. Goset, methu cweit a cyrraedd i ddyn. Cyfle i Bae Colwyn ddod â hi. Nôl fyny'r cae gan Morgan Owen. Mendes. George Hughes yn tacluso. George Hughes yn gweld Robles yn galw amdani hi, a mae'n bas dda i'w lwybr o, a mae Jordan Davies fyny efo os dio'i angen o, a mae Robles ydy'n mynd i fynd i hyn! Y dewis anghywir, Malcolm? Mos ti'n mynd mewn i gwrna bella nawr, wrth gwrs, o nath i ddim, felly ia. Herwydd mae gynnu fo chwaraewyr yn rhedag i fewn, sy'n wedi dal i fyny mewn ar y postyn pella fan hyn. Allan o ella'r llun, mae di godi ben, mae di gweld, ond mae di gael hanner llath. Mae di sgorio un, llawn hyder, dwi'n dall po mynd i wneud hynny, ond dwi'n just meddwl o'na rhywun mwyn safle gwell. Nawr te, mae Brad Young yn gadael tair gêm, dim gôl. Mae honna yn un stori fawr, ond mae yna stori fawr arall yn digwydd yn sgil yr eilyddio yma, a hynny ydy bod Zach Clark yn gwneud i ymddangosiad cyntaf ers misoedd. Dim ond i bedwerydd ymddangosiad o. Sa'n siŵr, ond nath e waren erbyn ni gyda Llanelli dechrau tymor, a wedd e yn arbennig fe, nath newid y gêm i Caernarfon y diwrnod na. Sa'n siŵr yma nhw gêm diwetha fe i Caernarfon, ond ie, mae wedi bod misoedd o dda gweld e nôl. Mendes. Ie, Zach Clark ar fenthyg o'r Seintiau Newydd. Gwahanol taip o chwaraewr, cofia, i Brad Young rwan. Robles yn chwilio am Davies. Ond am noson i ddod efo nôl i chwarae gêm gynta. A dyma fo'n syth yn brwydro. Fo sy'n cael ei gosbi. Ar ei ore, mae y mor ddylanwadol. A pan ydych chi'n edrych ar Bradley, ar Zach Clark, ar Young, Brad Young, profiad y Seintiau Newydd yn pefrio. Ie, mae jyst yn ymarfer na fe llawn amser a beth mae hwnna'n dod. Mae'n amlwg yn cael effaith. O, mae hwnna'n cael ei gadael i adlamu sydd ddim yn beth gallu wneud, a fe nath Morgan Owen be oedd yn bwysig. Pam gadael i'r bel yn adlamu? Wel, dim jyst hynna. Lle oedd dyn yma? Conor Roberts. Lle oedd o'i gymryd
reolaeth o'r sefyllfa. Mae'r efo wedi mynd bod o'n dŵad. Mae'n yn y cwrs 6. Ydy o falle yn dod allan llai aml oherwydd bod o yn 33, dwi'n yn siŵr. Sam esgus. Cic gornel, cyfle nawr i Bae Colwyn. Maen nhw angen gol, chydig dros chwarter awr o'r 90 yn weddill. A mae'n hongian eto. Môr yn mynd amdani hi. Yn cic gol fydd hi. Ie, ti'n bod, falle Conor Roberts i ddod allan byd, ond ti jyst yn disgwyl bod hi'n amddiffynwr canol fyna. Mae'r bel yn hongian yn yr awyr, mae'n dod yn syth, ti jyst yn meddwl rhywun dod allan enll. Y bel na, tu jyst gwylio fe. A wedyn goffod amddiffyn cic o gornel arall. Gai ofyn cwestiwn tan? Efo golwr tu ôl i chdi, pan o'ch ti chwarae, o'ch ti disgwyl fo cymryd reolaeth o'r sefyllfa yna, yn gweiddi un ffordd neu llall? Un ffordd na'r llall yn y fe, i ffwrdd. A wedi di cymryd ymhyaeth o'r awyr, a we, neu bod o'n dŵad? Ie, neu bod gwthioch i gyd allan a dod allan, yn y fe. Oedd eisiau angen un o'n nhw. Y gwylch yn erbyn y dreigiau heno am hanner awr wedi 7 yn fyw ar S4C ac gobeithio fydd yn well amodau iddyn nhw nag ydy'r Scarlett yn yr Eidal neithiwr. Gêm gyfartal iddyn nhw mewn niwl didew o'r un amhosib gweld unrhyw beth. Yma mae'n bosib gweld popeth a mae Aaron Williams yr eilydd ar ei rediad. Alla gael ei groesiad mewn. Pasio nôl at Cumming, gwaith da. Cumming, mwy o leg yna fo i anelu. Robles yn trio cael ei ben i fi. Davies! Dim cweit yn gweithio Jordan Davies heno. Dim eto. Ond mae'n dyn cyffyrddiad, mae o angen fel arfer i sgorio. Fydda i'n deud chweith fod wedi dod iddo fo'r i sydyn. Mae'n cael digon amser i addasu draed digon sydyn i fod digon hyblyg yma i gael i ben glin ac i ben drosti efo'r cyffyrddiad cyntaf. Beth o'n i'n hoffi fyna, Williams ailgylchu'r bel. Bod doi o gwmpas ewn, ailgylchu a creu cyfle well i croesi. A'r ymdrechion yna, yr ystadegau yna yn profi beth o'n i wedi bod yn dweud. Mae Bae Colwyn wedi cael cyfnodau da. Maen nhw wedi bod yn curo. Ond mae Caernarfon wedi bod yn llwyddiannus ddwywaith a dyna'r gwahaniaeth. Un peth mae'n rhaid i Sac Clark wneud i fynd yn llinell fan yma, mae'n ydi arwain wrth fod yn gorfforol cry. A bod yn niwsans a dod ar draws pobl efo'i Ben Elins. Mae honna'n hir. Harrison, ni'n bwysig yn cael honna. Mendes wedyn. Roberts. Nath aros i'r bel ddod at y fo, nath o mynd at y bel. Ond mae'n gyfforddus. Ti'n gwybod yn iawn pwy gyda Bae Colwyn ar y fainc dal i fod fel wsos wythanig. Aaron Williams, mae'n ddrwg gwneud Malcolm Aaron Williams yn mynd i hun. Ryan Astles, wrth gwrs. Tysa fo yn cwrt 6, dwi'n meddwl Conor Roberts yn dod. Nawr te, mae'n newid arall yn mynd i fod. A bachges ymlaen ydy Rio Owen, 19 oed ymosodwr. 2 ymddangosiad y tymor yma. Pwy sy'n gadael? Bradley. Wel, da chi'n dechrau meddwl am gicio'r smotyn ac yn y blaen. Dyma'i golo. Wel, dyna'r safon. Ti'n tynnu'r wrth y cae. Mewn fflach. Ydych chi ddim wedi gweld hwnna'n dŵad ganddo fo. A dyna be mae'r cefnogwyr yn fel o Sean Bradley. Ond fydda fi ddim meddwl pam. Gynnu fo manaf. Na. Mae wedi dod mwy a mwy mewn yn yr ail hanner. A i sgorio i gol, felly llawn hyder. Mae'r dyn yma chwaraewr da, cofia. Ond gynnu fo ddim y profiad, wrth gwrs. A dwi'n gobeithio fydd y gêm ddim rhy gorfforol iddo fo. Erbyn mae'n glefar efo safleoedd mae'n gymryd i fyny i dderbyn y bel. Mae yna chwarter awr o'r gêm yn weddill. A mae Sean Bradley a Brad Young di cael eu cymryd o fi ar y cae ac yn ei lle nhw, un sydd wedi chwarae deirgwaith tymor yma ac un sydd wedi chwarae ddwywaith fel eilydd. A o bosib yn y gêm fwyaf o'r tymor i Caernarfon. Penderfyniadau sy'n destun trafod. Dim just o'r tymor, dwi'n meddwl efo Cwpan Cymru. 2 gam o'i blaenau nhw. Goset. At yr eilydd. Rio Owen. Mae honna'n drosedd sy'n cael ei dangos mewn lle bygythiol iawn. A dwi'n fod y 2 garden wedi cael ei dangos fanna. 1 i Lewis Cyril
ac un i George Hughes am y cwyno. Rio Owen yn pasio'r bel. Aw, bod na brifo. Y reit ar ei droed o. Adam Davies byth yn mynd i wneud mwy na hynna. Wel, mae gyfle fan hyn i Sean Bradley. Diom ar y cae. Ella di 5 munud i gynnar fod Richard Davies neu hynny, ond hei, bod sy'n gwybod wella fi. Meddwl falle troed chwith Matty Jones fan hyn. Yr ongl. Anodd i'r golwr meddwl ble mae e'n mynd i sefyll. Am llwaith ti'n gweld nhw fan hyn, roi'r wal un ochr, a wedyn sefyll ochr arall, ac wedyn mynd ar ddangos digon o'r gol i Matty Jones. Jones a'i chwith, Goset a'i dde. Goset sy'n mynd amdani! A go bosib! Dyna'r gol sy'n rhoi Caernarfon y rownd gynderfynol Cwpan Cymru. Perl o gic rydd. A mae o'n gwybod, mae'r dorf yn gwybod, mae pawb yn gwybod, efo 10 munud i fynd, pa mor bwysig all honna fod. Gosod yn rhwydo, Caernarfon 2, Bae Colwyn 1. Ella i byd bach o lwc. Ella ti angen lwc i giro Cwpan Cymru. Ond mae o'n cael hynny, dwi'n siŵr, yn ei weld y gwiriad o wrth y wal. Yn mynd ar golwr brawn ffordd arall. Edrych fan hyn, mae'r peniad bach na, y flic o wrth y wal. Ni weld o'r ongl mae pi bach gwell. Dyma ni o'r wrth, dwi'n meddwl, un o'r eilydd, dwi'n meddwl, ia, nac i. Matty Hill. Matty Hill, mae'n dod o'r wrth yr 19 na fo. Drech mae dati wal hefyd sydd ddim gyda'i gilydd. A oeddi e fod wrth yr ochr fan anna, yw'n dod fod yn tin wrth nhw'n neidio. Ti'n fod mae'n troi tyma bach. A na y gwahaniaeth yn y pethau bach fel yna gallu gwneud gwahaniaeth mewn gemau. Morgan Owen sy'n mewn trafferth. Mae Aaron Williams yn dymlaen yn lle Jamie Cumming. Mae'r newid yna yn mynd i ddigwydd. Ac Aaron Williams fydd angen i bresenoldeb o. A mae Dominic Smith yn mynd ymlaen fel eilydd am Morgan Owen i Caernarfon. Felly'r holl newidiadau, popeth yn digwydd, ond y gic rydd na yn gwneud pethau dipyn mwy cyfforddus i Caernarfon. A weithio, pan mae'r pethau bach fel yna'n digwydd, ti'n meddwl, ydy dy enw di ar y gwpan tymor yma. Ti'n gwybod, Bae Colwyn wedi dod yn ôl i fewn i'r gêm, sgorio'r gol, wedyn, o'n unlla. Gwych o chwarae, Adam Davies cael y drosedd i ddilyn i fyny i'r cic-rydd mynd mewn. Am hyn i ddod i'r cae, bedwyd, Dominic Smith. Dwi'n meddwl chwarae Gymru, da ni'n un o'r 20 efo lot o chwaraewyr Harry Wilson ei fynd o. Mae wedi chwarae 20 o weithiau. Yn y cynghrair tymor yma, mae'n chwarae profiadol iawn i ddod i'r amddiffyn. Ie, falle nhw wedi gweld faint o peli sydd yn y cwrt cosbi nawr dwi'n mlaen y Smith nawr a fe gallu fod bach o'i corfforol, ennill y bêl gynta, fod ar yr ail bêl. Goset. Dydy o ddim yn sgorio mor aml, ond wedi cael 2 gol yn y cynghrair, wedi cael gol bwysig iawn. Tafliad hir unwaith o'r rhagor. Brwydro amdani hi, Mendes. Mae o wedi gweithio'n galed iawn. A wedi bod yn gwych yn edrych. Maen nhw gyd yn canol ca. Goset fe wedi cael gêm arbennig fyna yn canol ca. Ac wrth gwrs, mae'r tymer yn mynd i ddechrau. Cael ei golli, Mike Wild yn ceisio cadw'r bêl yn fyw, oedd o eisiau bod yn rhan o'r chwarae. Mae chwarae ar rasgell, ydw. Bêl i mewn i'r cwt Mendes at y newis fan amdano. Maen nhw'n cael trafferth i chlirio hi. Mae angen ymateb gan Bae Colwyn. Mae'r cloc yn tician yn ei herbyn nhw. Peniad da allan gan Harrison. Zach Clark, mae'n cael ei dynnu nôl, chwaraewch ymlaen. A mae Clark yn mynd. Hill oedd yn ôl. Jordan Davies, chydig bach o leg ynddo fo. Mae Robles yn aros am y bas. Mae Robles yn ysu am y bas. Mae Jordan Davies yn cael ei fugeilio'n dda gan Kyle Harrison fanna. Mae o wedi bod yn gawr yn ganol amddiffyn na. Diolch wedi gwneud llawer o gamgymeriadau. Diolch wedi bod yn chwarae gwmpas o'r bêl gweith, pan mae wrth i ymyl o, dwi'n clirio hon. Dyma sut ddoth gol Bae Colwyn o dafliad Matty Hill. Mae Aaron Williams yno. Mae Robles yna wrth gwrs. Mendes, dim ond at Hughes. Hughes yn tanio. Ac yn cael i'w wawdio
gan gefnogwyr Caernarfon. Caernarfon wneud yn dda fyna i cael pwysau ar y bêl yn y beg. Bêl yn gosod wrth ymwneud â Cwrt Cosby, ond y pwysau'n dod gan Caernarfon i sicrhau bod e ddim cael ergyd rhydd ar y bêl. Oeddech chi'n sôn, Malcolm, am profiad Dominic Smith yn dod mlaen. Mae yna brofiad ar fainc Caernarfon. Mae heno'n dangos mor grid i carfan nhw. Oedden ni gwybod yna o ddechrau tymor, ond maen nhw wedi adio at y garfan yna. Dyna di peth pwysig mae Richard Davies yn gwneud, adio ansawd, ond ti'n edrych ar Josh Locke. Un o'r chwaraewyr dwi'n meddwl, dwi'n meddwl yrfa disgwyl roedd flaen, mae o'n neud pethau digwydd. Mae'n un o'r chwaraewyr clefar na sy'n mynd echo drws i chdi mewn gem a tin, a mae o'n gollad mawr, mae'n Sears di chwarae bob gem eflaw dwy. Mae'n un felly, mae o'n bod yn gyson gollad fo heno. A dyn ni'n clywed bod na dorf o 1,224 yma. Mae hynny'n golygu bod na dros 5,000 wedi gwylio y bedair rownd yng Cwpan Cymru heddiw. Ac be mae hynny, Malcolm, yn ei olygu? Mae yna gwestiwn. Fysa chi'n annog y gymdeithas i ail ystyried y penderfyniad i gael y rownd derfynol yng Nghasnewydd? Dwi'n dall y cytundeb sy'n ganddyn nhw, ond please, edrychwch arni. Mae'r ffeinal yn mynd i fod o tîm yn y gogledd, un cwestiwn am hynny. A does am pwynt. Os ti isio dorf, os ti isio awyrgylch, os ti isio gwerthu uwch Gynghrair Cymru, mae'n rhaid ni gael y ffeinal yma yn y gogledd. Hughes i mewn, nawr mae Roberts yn dod. Mae'n cael ei ddyrneiddi, mae'r bygythiad yn dal yno! Mae'r bar yn achub Caernarfon. Oedd hi'n ymdrech glyfer gan Williams. Ari Williams i chodi, gadwodd o'i ben, pan oedd pawb o'i gwmpas am colli pennau nhw. Ond mae mantes Caernarfon yn para. Dwi'n siŵr, Conor Roberts yn y gol fan hyn yn meddwl bod y bel dal ar dir y chwarae ffordd oedd o'n just rhyw redag yn ôl, bod wedi colli bus. Fan hyn, dwi'n meddwl bod nhw'n mynd i mewn yn rhywbeth. Gwenda, illa bod o'n gwybod bod ti'n mynd dros y traws, oedd hi'n saff. Mae'n gwybod ei ongle. Da ni'n y 5 munud ola o'r 90. A Caernarfon sy'n ar ei ffordd i'r rownd gynderfynol. I cefnogwyr nhw, da chi'n clywed. 200 o cynnig gafodd cefnogwyr Bae Colwyn. A felly mae yna dros 1,000 o gefnogwyr Caernarfon yma. Goset, sgorio'r ddfydedd gol, Mendes, hyfryd yn de, William Davies. Falle bod Clark di cael ei anafu, ond oedd o'n ymladd am bopeth fanna. Mae o'n ôl ac yn cael ei gyfle, mae'r bêl gan George Hughes. Robles, di bêl yn mynd i gyrraedd o. Dacl dda. Ac wrth gwrs, mae yna fris am bopeth mae Bae Colwyn yn ei wneud nawr. Bêl yn chwilio am Jordan Davies, allan gan Harrison. Da iawn gan Iwan Lewis, fe droth o'n hyfryd fanna. Mae Zach Clark ac Davies o'i flaen o. Y bêl at Clark. Cyfle i arafu, cyfle i bwyllo. Lewis at Mendes, at Mooney. Goset yn ei cholli hi. Angen i di fod ymhen arall y cae o safbwynt Bae Colwyn. Jordan Davies. Robles tu allan iddo fo, fo sy'n derbyn. Mae Williams yn symud mewn i'r Cwrt Cosby. Bêl gan Cyril. Nôl allan at Robles. Ysgoriwr am greu. Robles mynd i hun. Williams! O, di mynd i gyrraedd a pediad pwysig iawn gan Harrison. A cyffyrddiad hyfryd yn y bêl allan. A mae gan yr eilydd ifanc Owen. A mae Owen heibio i Robles. A mae Owen a Davies efo mae'n gadael o'i Davies. Chamddealltwriaeth braidd. Mae Davies di aros lawr yn gafel yn ei goes. A mae'r bêl hir yn cael ei tharo lawr at Robles. Harrison di mynd efo fo. Y gêm yn cael ei ymestyn nawr y gwrs. Am dacl. Mae Harrison, Malcolm wedi chwarae dda. Unwaith fe wedi colli tacl. Iddo pan mae'n 60% o blaid un o chwaraewyr Bae Colwyn, mae o di ennill. Mae'n dod o trwy pobl. A ti'n sbio ar agwedd sydd wedi mynd trwy tîm Caernarfon yma heddiw. Mae o yn adlewyrchu hynny. Harrison, cawr. Ac hefyd yn medru cymryd foldeb. Davies sy'n cael triniaeth. Dwi'n meddwl mae cramp. Gath o'i gira. Wel, oedd
Robles di cael ei gyrra llawer I hawdd gan Owen fanna. Robles yn ffodus bod e heb gyffrodd yn fanna. Ti'n go iawn da, oedd swingio rhyw droed at yma. Y driniaeth yn para. Ac Adam Davies yn mynd ar gadael y maes. Ac aros ydyn ni wrth gwrs I weld faint fydd ar gloc yr amser ychwanegol. A myneddgar Hill yn disgwyl am ei gyfle. Ac ar hyn o bryd, does am syndod gweld nhw cicio ac ymbrathi. Mae'n gymaint ar y gêm yma. Mae'n golygu, wel, ffortiwn yn ogystal â hanes os nhw'n ennill gystadleuaeth yma. 5 munud I Bae Colwyn newid y stori. Hill I mewn i'r cwrt. Moore. Hughes. Da iawn gan Owen I roi o dan bwysau. Mae Hughes di gyd yn ardderchog I ganfod Hill. Pwy sy'n cyrraedd gyntaf Cyril yno? Robles! Williams! Llyman di cael ei chodi a fydd na ddim bris ar Caernarfon I gymryd y gic yma. Ond welys ti bod yn ennill y peniau yna just cyn y digwyddiad y cam sefyll. Harrison yna, benderfynol curo'r bêl yna. Gyntaf i'r bêl yn y ddau cwrs Cosby I bell yn anghywyn mewn y pobol tha fi. Ond oedd o eto just yn arwain y llinell amddiffyn. Y ffordd mae o'n mynnu perfformiadau, mae'n gwybod maen nhw mor agos. Mae'n bod yn wych. Dwi'n... Conor Roberts I gymryd y gic. A mae yna funud a chwarter o'r 5 munud I cael ei chwarae'n barod. Pete Williams, diolch yn cyrraedd Robles. A mae rhaid I Bae Colwyn fod yn gywir ym hopeth maen nhw'n gwneud nawr efo'r amser yn prynhau. Mendes. Bale yn fyw. Mooney, nôl at Roberts. Mooney eto. Roberts yn gofyn ac yn derbyn. Mendes. Williams. Yn nôl at Brown. Brown. Mendes. Lewis, mae oedd I chwarae dda yn ei ôl yn y tîm. Allan at Jones. Jones yn chwilio am y bachgen ifanc Owen. Cyfle I Malcolm Allen, ddewis seren y gêm, Malcolm. Ia, mae Lewis Goset a Mendes yn wych yn ganol y cae, ond mae rai fi ddewis Kyle Harrison. Yr amddiffynwr yma, gawr heddiw, di ennill I frwydr bach personol, fo'i chwaraewyr y gwmpas, ond mwy na'n byd all I arwain ar pob I wneud siŵr bod pob efo perfformiadau o safon uchel yn yr amddiffyn yna. Felly Kyle Harrison, ti wertho. Davies. O, mae yna gyfle fan hyn am gol arall mae'r golwr ifanc di geid y dda, dim digon da! A mae Zach Clark, nid yn unig yn ei ôl, mae Zach Clark yn ei ôl yn sgorio. A mae buddugoliaeth Caernarfon oedd yn weddol sicr, nawr mor sicr ac y gall I fod. Gorfoledd I Caernarfon, a mae Bae Colwyn wedi cael ei chwalu. Caernarfon 4, Bae Colwyn 1. Ia, sfornach o gol I Bae Colwyn, ond yn sicr Caernarfon yn y diwedd. Ella ddim yn neud i'r 4 gol 1, ond sbia faint mo'n feddwl I Zach Clark yn ei gêm gyntaf nôl ar ôl misoedd. Just I greu argraff, just I sgorio gol, just I gael y hyder na, ergyd gyntaf gael arbediad. Wedyn, just y sgil a'r gallu a'r hyder I fynd o gwmpas y gol yn eiti fewn. Maen nhw 2 gam, o ddim just darllen am hanas, ond creu hanas, Nick. Caernarfon wrth I bodda. Gadwch i'r lluniau. Ddeud y stori. Dwy ochr y geiniog. A mae o'n gwybod. Mae'n gwybod. Maen nhw, Malcolm, yn ail
teg ar ddiwedd y gêm. Fydda fi mewn rei canmol, cymoliaeth i Michael Wilde a'i dîm. 6 ucha, newid cael dychafiad. Gyda siawns dal i fod o gynnydd Ewrop efo yr gemau ailgyfla sy'n dod. Ti'n bod y sylw, y ffordd mae'r clwb na'n cael ei redag drosodd yn Bae Colwyn efo'r torfeidd maen nhw'n cael. Felly, ia, colli allan heddiw, ond mae'n eithaf ddysgu. Fydd neb wythnos i nos lun eisiau gweld eu henw nhw yn dod allan efo enw Caernarfon. Fydd neb eisiau chwarae Bae Colwyn yn y gemau ail gyfle na Caernarfon. Mae yna ail hanner difyr iawn o dymor Pêl-droed o'n blaenau ni. Ond eiliadau ola noson gofiadwy. Meddylia y potensial Bangor, yr Hill, Caernarfon a'r Flint. A mae'r cwestiwn yn mynd i hongian ar ôl y penwythnos yma. Y cwestiwn i'r gymdeithas Pêl-droed. Lle bydd y rownd derfynol? Da ni'n gwybod rwan pwy sy'n y rownd gyn derfynol. Y gol gyntaf gan Iwan Lewis. Tîm Davies yn dathlu. Bradley nath i'n ddwy. Robles yn rhoi gobaith i Bae Colwyn. Yn y goliau gan Goset a Zach Clark yn coroni y fuddugoliaeth. Am noson i Caernarfon, am Cwpan Cymru sganddo ni. Caernarfon 4, Bae Colwyn 1, lawr â ni at Dylan. Wel, Richard, am noson, am y chlesur arbennig. Dwi'n newydd clywed chdi'n gofyn be oedd y sgôr. 4-1, ti wedi colli cyfri ar goliau hyd yn oed? Do, dwi'n meddwl oedden ni'n neud llawn hyn iddo fo. O'n i'n meddwl bod ni'n outstanding yw. O gynnu ni game plan, a gynnu lot o bethau. Oedden ni wedi weithio ar y noson dod allan heno, so dwi'n mor pwyst i'r pwyers. Maen nhw wedi rhoi bob dim allan o yna. Subs neu gwahaniaeth, a mae jyst gweld yr awyrgylch yma wan yn ffantastig i ni clwb, a da ni yn y semi-final. A'r goliau yna i gyd, Fish, yn cael ei sgorio ar adegau tyngedfennol mewn gwirionedd. Ia, a mae gen i, big players, big moments, free kick, Danny Gossett, finish Sean Bradley, Zach yn di cicio pelis, misodd, dod i fewn a just sicrhau yn ni. Allan rhaid digon o god i players mi, maen nhw'n outstanding. A pan wyt ti'n ystyried rhan y tîm asu ar ôl, bob un o'r gogledd, chi, y Flint, Bangor, a dwi wedi anghofio pwy nath y llall yn byw ar yr awyr. Pan wyt ar Hill hefyd wrth gwrs, mae'r ffeinal i lawr yng Nghaerdydd, yng Nghas Newydd. Fysach chi'n ystyried falle bod nhw'n symud y gêm i'r gogledd? Dwi'n poeni mwy yn cyrraedd na gynta. Di pethau fel yma'n poeni fi o gwbl. Mae i ni wan just cymryd un gêm ar y tro, a gobeithio allan ni'n neud rhywbeth special yn y clwb mafon yma. Mae'n mynd i fod yn noson fawr o ddathlu. Richard, llongyfarchiadau enfawr i chi. Grawn, Nick. Nice one. Diolch. Y clofis o flaen eu cefnogwyr yn dathlu. Maen nhw yn y rownd gyn derfynol. Erioed di cyrraedd y rownd derfynol heb sôn am godi yr hen gwpan hyfryd yma. Ond am canlyniad hyfryd, mae'n rhaid cyfadde. Ond ni'n gweld hwnna'n dod o ran maint y canlyniad a maint y fuddugoliaeth. Na, ti'n meddwl, mae 4-1 yn teimlo'n weddol greulon i Bae Colwyn yn y diwedd, ond pan math i 2-1, ti'n meddwl, mae hwn mlaen nawr, ond wedyn y trydydd na wedi lladd y gêm tipyn. Ond ni'n gweld y dathliadau fan hyn, yn yr fe, hwn wedi bod yn achlysur arbennig a Caernarfon yn dathlu nawr. Ie, dyna mae fe'n ei olygu iddyn nhw. Y chwaraewyr y tîm y ffordd i gyd yn dathlu da'r cefnogwyr. Cefnogwyr sydd wedi gorfod treithio drwy'r tymor, cofiwch, i ddod fan hyn i Landudno. Tipyn o waith adeiladu yn digwydd ar yr ofal ar hyn o bryd, ond maen nhw wedi llwyddo symud yr awyrgylch na lawr yr A55 a... Wel, am berfformiad, a dyn ni nôl nawr yn y man at Dylan, achos ni'n mynd i gael mwy o ymateb. Rhai o'r sgorwyr gyda Nicky erbyn hyn. Wel, boys, am noson arbennig. Fyddech chi wedi dychmygu pnawn ma pan oeddech chi'n dod allan i herio Bae Colwyn, fyddech chi'n gorffan y gêm wedi ennill o 4-1? Oedd, dwi'n meddwl, da ni'n coelio yn y sgwad, players sydd gyda ni, da ni'n gwybod be oedd y job peddi ni'n mynd dod fyny yn erbyn Colwyn Bae. Ond ia, credit i'r hogia, perfformiad gwych heddiw. A dwi'n meddwl, Iwan, dwi'n mynd i ddod at y ti nesaf. Ti gafodd y gol gyntaf, ond oedden nhw i gyd yn goliau gafodd i sgorio ar adegau pwysig yn ystod y gêm, yn doedden? Oedd, ond ti'n ni'n gwybod heddiw faint o gêm fawr o hon, efo pwysau rôl yn y gwpan ac cyfle sydd gen i ni. Felly ie, agor gol sheetau, falch iawn. Mi oedd hi, Sean, yn gystadleuol iawn am gyfnod hefyd yn doedd? Oedd hi. Dwi'n meddwl o'n bwysig bod ni dod allan second half, nath ni'n sgorio reit fuan.
Ond na, mae'n sians da ac oedden ni gyd yn gwybod hynna cyn y gem. Rhaid i fi ofyn i chi, pwy ydych chi ffansi yn y rownd nesaf yna? Ie, dwi'n meddwl dwi'n gorau atab hwnna. Dwi'n meddwl mae pawb yma'n gwybod pwy fydd yn eisiau yn y rownd nesaf, ond na, nhw'n ni gymryd rhywun, a ia, jyst gobeithio byddwn ni fynd eto wedyn. A be amdani rwan y cyfle i gyrraedd y rownd derfynol na? Maen nhw i gyd yn tîma a'r gemau yn denu dŵr i'r dannedd, da ni? Yndi, dwi'n meddwl mae pob yn ffansio i hynna'n, ond da ni'n coelio yn y sgwad sydd gennym ni a beth da ni'n gallu gwneud ar yn diwrnod. So da ni'n definitely'n confident a da ni'n gwybod beth sydd ar y lein ticad i Ewrop. Boys, mwynhewch y dathlu hyn yma, diolch yn fawr iawn i chi. A gwenwch, hogia, chi drwodd y rownd derfynol, a dyma'r goliau yn yr ail hanner na sicrhau hynny. A pa mor bwysig oedd y gol gyntaf, y gol gynnar gyntaf na ar ddechrau'r ail hanner gan Sean Bradley? Ie, sicr, nath o Sgorio yn hwyr yn y hanner gyntaf, ond wedyn cael hon, mae'n ergyd arbennig yn Bradley. Hyfryd. Nes i gweud pan ni'n sylwebu ar y gemau mawr, mae Cymraeg ti am yw'r chwaraewr mawr i arddangos a Bradley fan hyn, jyst yn erfydio mor dda ar y hanner foli i fod yn teg a ddim cyfle i'r golwr. Ie, mae'n un o'r golau na sy'n gwella bod tro chi'n gweld i yn dwi. Ie, bydd enw ar hwnna nôl, fi'n cael ei eitha tipyn. I fod yn deg, a oedd hwnna, teimlo'r un adeg bod hwnna wedi lladd y gêm anodd iawn tan yn ôl. I fod yn deg eto i Bae Colwyn, maen nhw yn dod nôl mewn iddi. Ac eto, mae'n siŵr bod nhw'n edrych nôl y hanner cyntaf yna hefyd a gweld yr holl gyfleoedd nhw wedi creu. Do, yn sicr, ni'n gweld y gol yn dod fan hyn yn ni o tafliad hir a wedyn y cyffyrddiad gwych gan Sol Ford fi'n credu, jyst yn flicio bel mlaen a wedyn Robles defnyddio'i gorff fel ni'n gweld bob tro yn cymeryd un symudiad a wedyn mewn i gornel y rhwyd. Ond fan hyn oedd y gol i mynd i dod, ni'n gweld y mor aml gyda Bae Colwyn yn cael sicr gymaint o cicio gosod, cicio rydd mewn i Cwt Cosby, y tafliadau hir yma, gyda'r chwaraewr yma'n ennill y bel gyntaf, Robles yn y Cwt Cosby, maen nhw hyd cyfleoedd yn mynd i ddod. Oedd hi'n teimlo falle fel un o'n sweithi yna, dim popeth wedi mynd o blaid Caernarfon, ond y pethau bach wedi mynd o'i plaid nhw. Gen i weld y gic-rydd gan Dani Gossett hefyd, gwyriad bach, just y pethau bach wedi mynd o'i plaid nhw, falle ddim o blaid Bae Colwyn. Ie, falle, ond oedden ti'n meddwl wedi hwnna gyntaf gyda'r cicio smotyn Jack wedi fod. Pwynt da. Ond ie, oedd hwn yn sicr bach yn ffodus yn nhw fan hyn, ond teimlo bod y wal angen fod yn dyn a wedyn gwylio'r bêl, ti'n goffo fod yn sefyll lan yn ston, dim troi cefn a dim gwasgaru fel wal. Mae angen fod yn dyn fan ath, felly byddwn nhw'n braidd yn siomedig yna'r manylion bach a manylder bach sydd yn bwysig mewn gêm fel yma. Be nath daro fi am y gol yna, oedd y cefnogwr yn dathlu cyn bod y bêl ddim yn mewn. Fe na tu ôl y gol, ond nhw wedi gweld y gwyrad, ond nhw'n gweld le oedd y bêl yn mynd, a na hi oedd hi'n teimlo bod i'r ben. A hefyd, mae'n gael mol y tîm rheoli yn eilyddio, Sean Bradley yn dod oddi ar y cae, Brad Young yn dod oddi ar y cae. Be mae fe hefyd yn dangos, eilyddio dewr falle, ond hefyd y garfan sydd gyda nhw. Ie, ti'n bod, ti'n edrych ar yr tîmoedd sydd ar frig y gynghrair, a mae yna dan nhw garfan a gyfan y gryf iawn. Ti'n meddwl am ti'r enwau na sy'n dod bant, o wedyn edrych pwy sy'n dod mlaen, Zach Clark. Ti'n bod, dda gweld fe nôl, chwaraewr arbennig, i gallu dod â chwaraewr fel bant o'r fainc. Mae jyst yn rhoi hyder i'r rheolwr i gwybod bod pobl sy'n eistedd tu ôl efo yna, gallu cael enghraifft ar y gêm, argraff ar y gêm, a na beth fel ni heddiw Zach Clark yn cael y gol. See as a lock ddim i ddod yma i ychwanegu eto ni. Gan i weld gol Zach Clark nawr, hon yn goron ar y cyfan. Teimlo'n greulon ar Bae Colwyn, ond eto, sa'n credu bydd y Canaries yn poeni am hynny. Fydd nhw ddim yn poeni yn sicr na, ti'n bod fan hyn, oedd just cyfle'n dod iddyn nhw'n cyffwrdd efo yna, ond ie, dda gweld yn ôl, nhw'n troi yn y Cwt Cosby fan hyn, a ddyn rwydd yn y diwedd, ond ie, fi'n teimlo'n greulon ar Bae Colwyn, ond o'n y gêm yma am tipyn o'r gêm, a mae 4-1 yn edrych yn weddol greulon. Be mae fe'n ei nawr o ran tymor Caernarfon hefyd? Mae'n rhaid bod e'n hoben fawr wrth nhw'n symud ymlaen, achos oedd cwpl o wythnosau, bydd na rownd derfynol, bydd popeth yn codi o ran hynny. Momentum yw'r gair am hynny? Ie, defnyddio ni fe'n y Sylwebaeth yn y momentum yw'r gair, a bydd hwn nawr, bydd nhw hwn i edrych ymlaen i, bydd e jyst yn dod â popeth o ran y sesiynau ymarfer, ti'n bod mae yna yr awydd na'n codi yn y sesiynau ymarfer, pawb yn gwthio i gilydd, moyn fod yn y garfan ar gyfer y gemau mawr sydd i ddod, a dim ond help mewn i fod i fi'n gweld. A mae rhaid ni atgoffa chi o'r hyn sydd wedi digwydd pnawn ma. Clybiau'r gogledd yn tanio. Bron 3,000 yn gwylio hon. Bangor yn ennill yn erbyn Ceiriau Trelai o 2 gol i 1. A Dylan o hyd yn oed boes Caernarfon yn awgrymu pwy fydd yn hoffi nhw rownd nesaf. Ie, ti'n meddwl bod meddyliwch Bangor yn erbyn Caernarfon wedi ysgrifennu fi'n credu, ond ie, gyn i weld. Flint wedyn ni, tair o ddim cyfnum. Neu, fe sôn am Flint, clwb uwch yng Cymru yn y 4 ola. Ie, beth rhaid ti moyn fod o dan y reidar fyd, mae'n just wneud y gwaith yn tawel. A hon falle o ran y stori, Trill yn ennill. Yn erbyn y Bari, 800 yn gwylio hon hefyd. Just un o'r penwythnosau yna, le ni wedi
cael yn atgoffa, Cwpan Cymru, Gymdeithas Pêl-droed wedi cael ei sefydlu 150 o flynyddoedd yn ôl. Cwpan Cymru blwyddyn ar ôl hynny. Dyma leini, bron 150 o flynyddoedd ddiweddarach. Mae'r cwpan yn dal i'w deimlo'n arbennig iawn. Ydy, yna fe bob tro. Mae'n dda bod gweld, mae'n rhoi'r cyfleuon i'r tîmoedd yma i creu'r upsetyn fel ni'n gweld. A mor dda i gweld y tîmoedd yma sydd falle ddim wedi bod yn cystadlu dros y blynyddoedd diwethaf bod nhw'n al nôl a cael cyfle, bod nhw'n cael blas o fe. Fi'n siŵr bod nhw'n moyn fwy o'n hwnna. Os na ffefrynnau ar hyn o bryd ymysg y pedwar, mae'n dibynnu lot sy'n mae'r gemau'n glanio o ran y pedwar ola, mae'n siŵr. Ie, ti'n meddwl Caernarfon o ran nhw sydd y rhwng uwch gynghrair neu lan tuag at na, bydd nhw'n edrych arno fe, ond gemau cwpan fel ni wedi gweld yn ystod y cwpan yma, mae yna un drwy nawr i cael yr ediad. Flint ddim dildio gol hyd yn y cwpan gyda llaw chwarae teg nhw. Bangor yn y drydedd hain i gyrraedd y pedwar ola. Mae hwnna'n dipyn o gafin gofyn nhw'n cael tymor gwych yn y drydedd hain. Dyn nhw'n wedi colli'r unig glwb yng Nghymru sydd ddim wedi colli tymor yma. Mae hwnna'n rhywbeth eitha special hefyd. Ie, rwy'n Declan McManus yn credu fynd o heddi jyst i ychwanegu at pethau. So bydden nhw'n edrych yn bydden nhw gyd yn edrych yn ond bydd nhw'n diwrnod allan enfawr i'r clwbiau yma i gyd nawr. Bydd nhw gyd yn edrych ymlaen, fi'n siŵr. Ie, hyfryd. A mwy i ddod gyda llaw. Dewch i ni gael Pip sy'n dod nesaf o ran Sgorio. Ni yn y brif adran, Aberystwyth yn cwrdd â Caerdydd yn ceisio cipio'r bencampwriaeth na unwaith eto. Eich gael bwyntiau i ddod hefyd. Yr enwau allan o'r hat wythnos i nos lun ar heno, achos byddwn nhw'n gallu hefyd sicrhau trefn gemau rhwng gyntaf Cwpan Cymru'r merched. Mae hwnna'n bwysig dros ben. Felly dyna ni am benwythnos. Dylan, diolch yn fawr iawn am y cwmni. 4 clwb ar ôl. Flint, Pryl 1879, Bangor 1876 a beth am Caernarfon 2026. Mae'r potensial yna ar gyfer diweddglo dramatig o ran y cwpan yma. Diolch am y cwmni. Ta-ra.